Recorremos el camino infinito a la potencia sensorial. Mega Weekend en tu estación favorita. Revelación Radio, www.revelacionradio.com.pi, desde Filadelfia para el mundo. También contamos con app para Android y para iOS. Señora, señor, muy pero muy buen día. Son las 9 de la mañana con 20 minutos en Paraguay y como te habíamos prometido ya estamos aquí en la clave especial de fin de semana. La clave arranca un poquito atrasado, Janet. Buenos días, Sí. ¿qué tal? Buen día, buen día. ¿Cómo estamos, gente maravillosa? Feliz fin de semana, feliz sabadote. Y por aquí, bueno, con 20 minutos de atraso, ¿no? Por algunos inconvenientes que tuvimos aquí, una actualización del sistema, pero ya estamos con todo, con todo para disfrutar juntos de esta entrega. Muy bien, qué bueno, qué bueno, Janet. Y ya estamos aquí con nuestro invitado, como ya lo habíamos prometido también, nuestro amigo Vicente Sanger, más conocido como Yaca, que vino a visitar el Chaco. Y hoy mañana en día, amigo Vicente, estamos a... Va a la puerta, Vicente, buen día. Buen día, sí, estamos ya a Chaco City. Va, te cogen antes de recibirlo, mitad a Vicente. Impresionante. Ah, ya, pero anda, bro, bien. De bro, bien. Qué bueno. Ahí está el saludo también ya de Vicente. Nosotros estamos iniciando el programa en esta mañana, como les habíamos dicho. Queremos conocerle a Vicente este día. Ya ñomongetáta hendie, ñande heisite, ñemi ñande rógape, lo guapýva, a ver, lo compartí. Ja, él es una persona conocida a nivel nacional, a nivel mundial. Tiene un récord mundial, Janet, que ayer nomás yo me enteré. Y vamos a estar hoy hablando un poco de todo eso. Así que le invitamos a la gente que se prendan, que se conecten. Ya aprovecha, ya Vicente de allá, va a ser naranja, ñamión, Vamos a exprimirla, ya exprimida eso, ya, ya, para allá decir la hueá de comida. La jugo con. Ha, ahendusemína pe ñamoñepyrũ porã hag̃ua la ñande programa pe chupe añoite osẽ. Chupe osẽ porã. Entonces, en 3, 2, 1, empezamos. En pi, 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 pa. Eso. Ahí está. Compartí. Ya está, ya. Y nos conectamos a la gente. Mucha gente ya se conecta a esta Ya hora. estamos en vivo. Sí, señor. Y para toda esa gente que nos eligen, que forman parte de Revelación Radio, les mandamos un besito apretujado, ¿eh? Muchísimas gracias por el apoyo. Tenemos súper habilitado el celular de la radio para que se pongan en contacto con nosotros si quieren hacernos llegar ese saludo para Yaca, también para sus familiares, para sus amigos. Podemos escuchar vuestro audio a través de ese número que aparece en pantalla, entonces ya se puedan comunicar con Revelación Radio y el programa especial de fin de semana, La Clave. 0983 47 15 46. Y también ya les invitamos a que descarguen la app de Revelación Radio, así buscanos como Revelación Radio, así como suena, y ya vas a identificar nuestro logo, puedes descargar en tu celular, permitir que podamos acceder y acompañarte. También puedes visitar nuestra página web doble u doble u doble u punto revelación radio punto com punto p y. Muy bien, señores. Jaiméma ko'ápe. Ñañe'ẽta Vicente ndi guaraniete. Pe igusto ahí ñomongeta. Pues ya ñontende porã ha lo mitad ontende avei. Janet otraduci'íta oho ñande mbeguekatúpe, pero no todo, ¿verdad? Para que podamos aprovechar bien. Vicente Sanger. Lo agradecen de Vicente Yuagüeres de la Chaco, porque heta lo mitad de aihúa, heta la de desasea oĩ. Ha realmente heta veces ma veía hendúla ejúta, ejúta, upéicha ñomongeta lo mitad ha finalmente reju retomar la decisión porque naig̃ui la Chaco, Vicente. Sí, aguacero ya amagapare, pero al final oñecumplíma, ya aiméma la Chaco. Mboy hora de viaje eg̃uahẽ hag̃ua, Vicente? Hogaite mene 5,7, 12 horas. 12 horas de viaje. Sí, bueno, 7 más 5. Sí, una docena de viaje. Calcula poner la matemática. Sí. Pero sí. Las 4 de la mañana en Oaxaca, es que mi micro la tapepe. Sí, es que se socio para mí colectivo ya nunca ya puta más que uno se me baja ahí. Es que tranquilo. Y calidad lo mitad. Sí, calidad. Jala colectivo bello pingo ahí lo mitad de reconocer acá. Sí, terminal informal la gente. Oh, vete. Oh, vete, no, no, ya, pasa casi lo mitad. Último posa en terminal ya. Lo partimos hacia Chaco. Qué bueno. A ver ya Chaco, ¿te imaginas a Arebu amipa? Sí, avy'a. Añesentivo che ogapeguáicha impresionante. Ikalidaiterei la gente. Ah, eh, la ehecharamóva la ógakuéra jára, mba'éichapa ko la itechokuéra. Ipepa oĩha la óga. Iñakãmbejoa la hogakuéra he'i Vicente. Ah, oñeporandúta lo mitã mba'ére la Chákope la óga ipepa. Che g̃uag̃uahẽ ramo guéva péicha ahí, ha'e, mba'éiko la péicha ojapo hikuái la hóga. Eh, eikuaánte mba'érepa jaka. No, ndaikuaái. Eh, embe'umína chupe, Ariel. Si ha'épe la okýramo ñambyaty la y. Oñembyaty la y peteĩ aljibe-pe, peteĩ pozo ojejapóva especial. Ha lo mitãgui hoy'u péagui. Ore la ápe la ve'y nde he'uakue Vicente ama iguare hína. Agua de lluvia nde he'u hína. Otra coca no me como. Pero mba'eve ndojapói hese aja. Ndojapói ñanderehe, heta mba'e ojapo ñande mba'épa. Oremboy'u, orembo, ¿cómo se dice? Orembory'asy vaipaite la ama pegua y. Ijetu'u. Pero oikoite. No, bebé, bebé. Pero tuicha la diferencia, Vicente, entre ko'ápe ha la amo allá. Mba'e nde la ikatu la resaltar la diferencia, aparte de la ogakuéra, umía. Ha la ambiente orerejete ijyvytu pyhareve ko'ág̃a upéicha jindoi ha'ete. Ha pe la pe tape mi iparejopaite. Ndaipóri la bajada kuéra umía. Aviación ñave japo hag̃ua týra oikóta. No, impresionante. Ñande resa ko'ag̃aite amo hína 1200 personas, muchas gracias a los que se van conectando. Ojupi ohóvo la ñande visualización. Ñañeha'ãta hasta jalee algunos comentarios porque ndajahupytypamo'ãi. Sin embargo, ja'e a la gente ñande toñeconecta hikuái porque ñahendu peteĩ música ko'ág̃a hína michĩmi ha upéi katu jaikétama Vicente ñañomongeta ñaporandu chupe ha ha'e orrespondeséamo orrespondéta ha he'íamo upéva norrespondeséi ha'e norrespondemo'ãi pero che che curioso realmente heta veces ha'e aikuaasetévo tal cosa pe arriba upévagui allá entonces este día jareko chupe ñande estudio Oñoñomongetáta hendie especialmente para conocerle un poco más a Vicente que tiene una fama nacional y una fama mundial, conocidísimo, ohohápe ha'e ojeikuaa ojehayhu avei y no es por ndaha'éi la ñamongele'eséi chupe oĩ haguére ápe jave, pero ha'e péva la isistema. Es un tipo humilde, ha'e he'íta nde oĩhesite la cosa. Che achatea chupe peteĩ ka'arute ha'e chupe Vicente digo ndejuséi la Cháko ha'e chupe aha ahase he'i che. Ha mba'e tiempo la ikatu jaju. He'i che el 17 de junio pe areko de mayo areko compromiso he'i ha upéi ikatu jaha he'i che. O sea tomando upéva como un como una respuesta ja'e chupe eh, orresponde hag̃uánte ja. Ha upéi aha'arõ el 20 umi ha'e chupe ha upéi Vicente jajúta ha'e chupe ha jaháta. Ha mba'e día jajúta ha tal día. Ha mba'éicha jajapo aháta nde piái ha upéi ja no colectivo-pe. Oprepara hesa omoĩ ijestado-pe la ibolsón, oprepara, etopa la pollana Vicente, upéva ofalta nde guiére. Akonsegui. Gentileza, akonsegui. Ekonseguipa. Y ha ápe oĩ nendive Vicente, gracias realmente a él, verdad? Eh, una persona ha'e haguéicha humilde, oconoce a los chaqueños. Ha jareko hína heta cartelera Chákope, jaháta jarecorréta heta hína. Hoy vamos a conocer lugares históricos del Chaco. Escuchamos un tema musical, Janet, y a la vuelta ya volvemos con nuestro amigo, nuestro invitado especial hoy y mostrarle un poco a la gente la ciudad de Filadelfia mientras tanto, ¿te parece? Muy bien, me parece perfecto. Ahí. Good morning, he'ise buenos días. Tarehasa porãitékena, eh, maitei rory. Choice. Y esa ciudad que estás viendo ahí es Loma Plata. Ahí estuvimos con Yaka el día de ayer, ¿sí? Por Loma Plata, una hermosa ciudad, la gente muy, muy solidaria, muy querida. Y pudimos recibir ese cálido abrazo de cada uno de los que estuvieron presentes. Ahí en Taller Tigre, ¿sí? Disfrutando de un rico asado, la degustación de la carne chaqueña. ¿Qué te pareció, Yaka? ¿Te gustó mucho el asado chaqueño? ¿Eh? Heta he'u la asado hesa Vicente. Yo pues Yaka. Heterei, la carne chaqueña es la mejor. Y bueno, ya ñaime jeýma oñondivepa ñakomparti hag̃ua ko especial de fin de semana La Clave. 31 minutos ojehasáma de las 9 en todo el país. A ver, okai'u chupe ñaha ñañomongeta. Bueno, Vicente Yaca, más conocido como Yaca. Ndépe upévape apodo upévape oje'éva ndéve jehero ymaiteguima voi Vicente oike iépe fama-pentema. Sí, añepyrũ guive ko che, che vida-pe he'i, añandumoi como Yaca. Upéichante moi lo oĩta gente he'i nde raka'e. Jakare andante ko mombyky'imiénte he'i. Mba'e oje'e nde la Yaca. Mba'ére la Jakare. Ani che nde forma mba'e ni nde. Ko che rova. Por feo ha kuapy la Jakarepy feo. Animal, animal vai'ína, pero imbarete. Animal vai'ína, pero imbarete. Ah, pasa. Vicente, emombe'umína ore eh, ñañe'ẽmi un poquitito de tu familia, entre mboy hermano peime, eh, nde eju San Juan-gui, upéva lo mitã oikuaapaitéma oĩ, San Juan Nepomuceno. Eh, cuántos hermanos son, Vicente? Ore roime tres kuimba'e ha cuatro kuña. Total siete. Sí, ha pende sy ndi peiko enterovéva, o sea, ha'e la pende, pende sy ha pende túa, Vicente. Sí, ha'e la ore sy ha ore túa, pero oimemíma oviaja peteĩ omba'apo Asunción, pe otro oĩ San Juan-pe, ciudad-pe. Ore amitã tres nima roĩ. Antes de ser un famoso Vicente, nde mba'e raka'e la nde vida, mba'éicha raka'e lo mitã oikuaase upéva he'i, mba'éicha nde raka'e. Influencer nde ja'e ndéve. Reconocido, muy bien. Antes de ser reconocido, Vicente, mba'éicha raka'e nde la nde vida. Y normal, ya ko'ag̃aite pe amantene che pa ritmo. Omba'apo kokuépe. Mba'apo ajeno nde carbón ma'érõ metro mía. Bueno, ya. Oĩmbáina che che patrón mía. Demonio la que la che che contrataba. Ijajel. Iba ahí porte. Iba rupi. Ha San Juan Nepomuceno ndaha'éi ciudad tuicha ajépa. Upépe. Ciudad-i, ciudad, ciudad económica no, ciudad-i pero oĩmbaite pues municipalidad, policía, hospital, banco, ere oĩmbaite. Oĩmbaite la ñaikotevẽmíagui. Ñaikotevẽmía supermercado oĩ. Pero la peẽ peimehápe la ahecha la igustoiterei pe campo-itépe ajépa. Che aime 7 kilómetros la ciudad. Igustoiterei la oĩ la arroyito, oĩ la ryguasumi, piscina ya, piscina natural. Piscina Ysope héra esa. Mba'éicha héra? Piscina Ysope. Ysope. Balneario Ysope. Upéva péicha nde embohéraiko. Che péicha abautiza. Jaháta jajahu la Ysopépe. Jaháta. Verano. Ñane invitáma Vicente. Entonces Verano-pe ya jaháta. oficialmente. Ha'use ype. Ja, ja, ja'u hag̃ua la peraha media. Ha'use ype caldo mandi'o pyahúpe. Ajahuse Ysopépe. Mi deseo para este verano. Sale el volumen a Vicente no eh, Cada pemi, pépe ñamoĩta chupe. Hatãve ñahendu. Un poquito más, ahí está. Bueno, entonces Vicente, eñepyrũ nde emombe'úkuri che avei fuera de micrófono de que ejapoha algunos videos ha oñepyrũ lo mitã ohecha ohecha ha ojupi la nde seguidor. Sí, péva ojapo tres, tres años atrás. Oñepyrũ hague ha che aimo'ã sapy'aitemínte de que ha continúa oho rei hese ko'ag̃aite peve. Impresionante la gente omantenete. Pero ojupiro'o porque nda ko 600 mil kuehe amaña 621 mil ma. 20 mil, 21 mil ma ojupíva. 21 mil ojupimi ndareiete. Impresionante. Oseguiro'o lo mitã. Ha la nde dedica tiempo chupekuéra, ajépa? Sí. No econtestapaite lo mitãme ikatumiháicha. Anteve kokuépe aja la 10 pe ja aju ja salud ja opillapamoi la gente la 10 ja salud ja ja aĩ hag̃ua hendivekuéra che che adebe la gente la seguidora kuéra. Ha mba'éicha Vicente oñepyrũ, volviendo un poco otra vez al eñepyrũ la nde video oviralisa ha ehecha nde oñepyrũ ojupi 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 la nde seguidor. Sí, pe che ndapillái ko la ojupi pero apilla la che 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 me gusta hetãme. Ha che 500, 600 mba'e aña. Upéi ahecha la oime la seguidor che che py Facebook nde la arekóva. Nda oĩko fanpage nunca che Facebook te la arekóva. Debe como amigo la areko hína. Como amigo. A completar las 5000 ha ja reíma. Ha upéi lo mitã nde seguíntema. Che seguiro'o no me upéi ja apilláma upéi ahecha peteĩ una vez la pytã'i peteĩ la asakutu había che la en vivo. Ajopyeína che ahecha pero che asẽ'imie che. Ha upépe eñepyrũ la pipi Pe la primer en vivo. One'ĩ tipo. No, pe añembya'énte che cabrón. Ha upépe oñepyrũ o En vivo epilla upéi la mba'éicha la en vivo ha. Peteĩ che amigo encarnación che acopia la en pipi po he'i ha apytaite che. Che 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 gustaba peteĩ palabra japytáma che. Cada rato hija. Encarnación nde upe ñepyrũ acá. Encarnación sí. La gente ñepyrũ sensei héra peteĩ. Ah, iseguidor heta oĩha upéva en pipi. Un, un, una vez o sea, che japytáma. Opytáma como, como marca de Vicente. Opyta porãiterei ndéve. Che, che añeha'ãmbaite la ajapo hag̃ua ha ndopytái. Che seguidor-kuéra hína peteĩ influencer en la en pipa ajapo tipo ahenói chupe. Ha upépe oupa jey. Yguasu ku'úpe pi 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 he'i. Ese mandu'a. Ya oupaitéma he'i. La pimpollito-kuéra. Ha uno de los videos la hetaite che ahecha akue ha apuka aíve dos la realmente peteĩ ejapo peteĩ en vivo hína ka'aguy kótape ha ahecha che la oku'éva nde kupépe. Héẽ, okomentárõ che hikuái jajapo peteĩ en vivo hína ha okomenta que nde nde kupépe algo he'i che ha mañana ahecha la oku'éva ha. Jesucristo. He'i pa si. Hente oku'éva he'i pa che había sido anónde. Nde retyma amonguáicha. Acorta la che en vivo ha mañana llegue anónde la opiripa hína. Ha upéi pe óra tu bicicleta ári he'ãnguái jyva'ỹ che ha'éi hína. Japái che celular ipahaite ha nohẽ ipahaite a de veces ha aproba hag̃ua antes ag̃uahẽ ógape bicicleta ári jukói hína japroba ha ami ovale hag̃ua ja acelera 40 míape ha ja opoíma he'i. Ejapo eho la nde vivo ha he'a vivo. Ha ami vivo. Ha umi ami cosa la lo mitãme o oconecta, eh? Ah, borrado pe era se se en vivo ya opyta o o ya Opytáma ya o viralizáma. O viralizáma. Ha nde Vicente la de familia, cuántos integrantes? Siete. Siete. Cuatro más tres. La nde sy ha upéi nde hermano-kuéra. Che sy, che hermano, che la mayor de todo. Che primero ha último hermancito. Hermancito pe nendive osẽ jepi ajépa. Olee jepi ñane mensaje-kuéra. Che manager ha. Ikatupyry Germancito. Sapy'arei ñandehecha hag̃ua teĩ saludo chupe g̃uarã. Oime ahecha Germancito. Germancito, mba'éichapa, eh? Ejúke ág̃a para la próxima. Para la próxima. Ja'u asado chaqueño. Heta mba'e itía ñaporandu hag̃ua Vicente-pe aleéta ñande hína ápe algunos comentarios los últimos og̃uahẽ oúvo peluquería-gui ñande ñande resa desde Juan de Omar Mallorquín ou corre camino así empezó he'i teĩ amigo ápe. Héẽ, sí, corre camino para che bicicleta oñedona che unos cuantos amigos oĩva residente o residencia en España. Corre camino. Upéicha ha'e nde bicicleta. No, no, sí, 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 nunca sí, sí, Upépe no se bautiza como corre camino. Exactamente. Ha upéi ejogua nde motorã, Vicente. Jepe aja último lento, último lento más. Ajapo un año hína ajogua hague. Peteĩ 200 mil peteĩ el negrito. El negrito héra ne moto hína. Ahecha embolupa la vez pasada. Péva che, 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 che alcancía con gana mía casi ainverti pa lento. Ajoguáma nde autorã mba'e atu. Pero mortal ha. Otra cosa che la aikuaase ahí Vicente apenami. Péva pio mba'éicha la onase raka'e péva péva pe ñe'ẽ. Moõ la oñepyrũ aka'e. Apenami che pe primer palabra aplica peteĩ asaba yo puse tipo pono la gente ojara vai aplica apenami tipo chupete así. Apenami. Ya pues orgueko doble sentido. Apenami tipo sobrado o sino apenami michete. Y sentido doble, sí, como. Exacto. Ha lo mitã ojara, se hacha ojara. Apenami de alta categoría o sino apenami de bajo. Oikónte ahí mokõivéa. Sí. Péicha entonces péa ha'e hína pe ñe'ẽ ha péa nde ne marca, péa ndehegui onase Vicente. Sí. Apenami. Apenami he'i lo mitã japa ja che oña che che maina. Excelente. Ya ikatu hína avei la gente y, y cómo se recauda plata he'i con yaca he'i Ricardo. Bueno, yo les quiero aclarar esto a la gente y seguramente Vicente oconcordáta avei chendive allá ndaha'éi la ñemetéta la ivida, pero este es el trabajo, ¿verdad? De un influencer, de una persona conocida a nivel nacional, a nivel mundial. Ahechávo che heta comentario ajéva oĩ he'i o cataloga o tilda avei Vicente-pe de que no trabaja, de que esto que aquello. Ajépa iporãite la ja oĩ porãva ja, la gente cada uno okomentáta la opinase aja. Péva ja jadebatía. Jadebatía ja Vicente. Pero mba'éicha ndéve etopa etoma umi umi ñe'ẽ Vicente. Ha chéko che trabajo kokuépe ndéi ha kokuépe itiempo, che por ejemplo agosto-pe hína la che marãjyta ko'ág̃a, agosto-pe ko ko ko'ág̃a por ejemplo ambyaty rama, pe agosto-pe oñepyrũ la cosecha, agosto-pe nde ñemitỹ hasta diciembre, enero-pe último ha upéi jahepytu'u jevy, ña ne ne vacación jevy. Ha ndéiko mba'e la iñotỹa. Avati, mandi'o. Kumanda, manduvi, erere, oĩmbaite. Ha osẽ porã la. Oĩmbaite la evidencia, ja chupéta choka la. Ñamba'apoha. Ha ndaha'éi, ndaha'éinte la imía todo el tiempo la nde teléfono alguno o he'iháicha oñekonecta jeýma nomba'apói umía ñande. Eh, no, no. Ereko aparte la nde Sí, actividad. Areko trabajo, pero ha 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 la cae papaita a todo el mundo. Porque se señor señor mano oĩ en el cielo jepe no Ndocae porãi. No, no cae porãi con la gente, o sea, tengo ser humano te simple sí, como amigo ahí. Vicente, ha relación con la gente avei reconocida, avei famoso ajépa oĩ heta Paraguáipe, ejupi rire nde en la en las redes sociales miles de seguidores nde hecha, nde conocéma el Paraguay, ikatu ja'e este día Vicente toguejy guejyhápe Paraguáipe oĩta, Oĩta aunque la sea uno oikuaáta. oikuaa chupe la ndaha'éimo enterovéva. Mba'éicha pe relación upéi oñepyrũ Vicente ojacerca nde la gente ahí lo que están ya en la fama. Sí, mi amigo, por ejemplo, jugador, mi jugador, entre políticos, empresarios, estar ya se caen. Oñomongetase nendive. Sí, jugador acá, entre se ayudaría tuve jugadores de Olimpia, entre Cerro Porteño. Rohecha una vez, más una vez saludada ya Capecui, ha oñomongeta hikuái teĩ en vivo. Bueno. Nelson. Nelson Aedo. Aedo, Nelson, lo pasa que- Calidad Nelson lleva. Sí, calidad. Capo. Nañapoandúi Vicente pe iclub-re. Ah, lleva. Oikuaapa oĩno ita, bro. Oikuaapa oĩno ita. Ha ese, ese club ahí na. Añetéiko, eh? Ani chéne. Pepe comentar ve comentar que sepa. Ya se mba'épa okomentaron Ya, ita, ya oikuaapa jahechamínte Vicente. kuaáva hikuái. Ba ba club asa. Desde Buenos Aires está ñande deseado ahí. ¿Ehóma nde guéve Vicente? Se Buenos Aires la primer, ajá, la primer tipo añe añe presentaba a los paraguayitos allá bueno, Buenos Aires, pero la upia que se la hace rating nunca. Heta oĩ hikuái nunca. Rating. Sí, rating. De España también te están viendo, Yaka. España casi casi ajá que pe junio bajamos a que jauko mba'asy. Ha oñe suspende. Qué pena. Oúma la comentario Vamos a la Ciclón Cerrista. España, eh. Olimpistas y vale Ábalos. Va, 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 va. Hay que conocerle más allá. Cerrista, Cerro Porteño y a ver lo mira. 1700 mayahupytýne está alguien de esa. 1700. Y gusto ñañomongeta hína Vicente ndi ha ha'e haguéicha, ha'e ocontestáta la ocontestasea, algo ndogustaíramo chupe entonces he'íta ahí ñandéve porque estamos ñande ñaconoce chupe ko'ág̃a ojapo hína dos días ya la imete ñañomongeta hendie ha a lo mejor ne'ĩramo'ãiti jaikuaapái chupe avei. Pero iñimportante ajépa ha'e peteĩ ñande rapicha nacional allá paraguayo og̃uahẽ akua ko punto-pe ha ojeikuaapaite. Vicente, mba'éicha nde eñesenti ko'ág̃a, antes y ahora? Pehecha pe cariño de la gente, mba'éicha nde og̃uahẽ upéva? Ko'ag̃aite añesenti jeýma ymaguaréicha, pero añepu'ãmo che akyhyjeterei la gente he'iha ou la péa la che contrario va'ekue. Kóva la pe contrario la péa ahecha hag̃ua ja atimbo ño vez. Micrófono la Micrófono, uno pe pe oitakua ipaha che ipaha jey sigue. Pe péa che la che contrario va'ekue, pero ko'ág̃a ja añembojáma chupe. Ya. Eñembosósio hese. Añembosósio hese. Péa che la che contrario che apytãmba o sea hũ pero no. Pero la péa ahecha oĩne. Morotĩmba No, ya tuve pero añembojáma hese. Ya ikuaa Ejefamiliarizáma. Ya, ñefamiliariza nunca man. Péichaite. Oñeconecta karia'y lo mitã ocomenta, Hay que dar, mba'e he'i ko'ápe ohoitéma katu la comentario. No, pya'ete ojupi. Pya'ete ojupi ha okañýma ñandehegui la comentario kuéra. Pero desde España la oñeconecta. España se... Atyrete desde Suiza. Suiza. Oñeconecta la mitã. Paraguay eikuaapaitéma Vicente oĩ lugar ne'ĩtiha eho, departamentos. Kokua último la falta por de departamento casi apaitele no. Departamento cual la Chaco la la completar ni nada la hermano. Pe ya apaitele no. Ya recorre paitele no la Paraguay. Paraguay después ya corre paitele no. Nde ne ne pensái raka'e ehupyty kóva Vicente? No, no, ko ko ko'ag̃aite na napensáiri. O sea que ndagueroviái. Ndaha'éi algo nde planeakue mba'e nde ere che ahupytýta pe aikose la influencia ramo ha amba'apóta hese, ndaha'éi No, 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 no. Nada que ver. Péva oikóntema. Oikóntema sin querer queriendo. Ha péva la ñane mba'erã hína oĩmbaite oĩ, Vicente. Porque heta oĩ la oguerrea paite ha Che tu, al contrario, ne Ndaikoséi. Ndaikoséi, pero ya. Ko'ág̃a, ko'ág̃a ya nde Bailehápe no hay vuelta atrás. No hay caso, no. Colonias Unidas pe faltaba hoy he'ive a ciudad ya. Pero péicha si. El departamento sí. De departamento casi hapaite. Pero la ciudad recorrepa hag̃ua heta oĩne. Pero hetaiteíma umi péicha campaña háre che campaña campaña voi. Péicha péicha barrio hetáma ha pero péva una naconocepáiti. La cuadra por cuadra. Sí, porque heta'i la tekotevẽ esẽ todos los días ni aún así a lo mejor ndehupytymo'ãi. No, tuichaitei la Paraguay había sido. Tuicha. Así mismo. Excelente gente, acá estamos con el amigo Vicente Sánger desde San Juan de Pomuceno, conversando con él en el estudio de Revelación Radio. Ha eho avei Vicente ahecha siempre amoitĩ ñane amigo Audilio ndi Pakovatýpe tembiaporãre. Sí, ajá, zona de Ka'aguasúi no. Tembiaporã péva. Balsa pe ehasa ja. Che amigo hína onáko che pe pandemia guare 80 cajas de banana guaraha mite che valle. Heta la pe pandemia guare pues hendy'i akue. Sí. Che la ajapo algo para amar. He'i la gente ahí, Vicente, ajépa, de que este es un momento allá, ntende momento, pero upéichante avei og̃uahẽ ntende comunidad-pe bastante ayuda ajépa a través de avei de nde mongu'e allá. Así es. O gracias a la gente upéva avei. Ovy'a la abuelita-kuéra ahendu kuehe ñañemongetahápe la emog̃uahẽmimi juicio-kuéra la nde. Sí, se valle. Sí. Amog̃uahẽmimiete chupe la ayudita'i. Ko'ápe che aporanduse nde erekópa peteĩ música ndéve ndegusta avei ñahendu hag̃ua ág̃a oñondive. Mba'eichaguápa la nde música predilecta he'íva lo mitã. Preferida. Che ma'erã che ma'erã Cachaquero, cachaca. Cachaquero igual. Cachaca la funk, funky, cuidado, nunca sa'i ando. Che cachaca, che Cachaca música paraguaya. Jahekáta peteĩ cachaca. Mba'eichaguápa o Vicente se porta la misma, brindis, Cachaquero. Brindis, Lalo, bre. Lalo. El Lalo ya que hína y gusta, ñambopóta ndéve Volcán de salud y Vicente. Sí, pero ese es amigo. Lalo. Lalo, bre. No re, ni cuera, mortal. Pienso en ti. Peteĩ canción muy profunda, especialmente para aquellas personas, ¿verdad? Que son humildes, ¿eh? Pobre ni. Casa, Casa de cartón. De cartón. Eikuaa verama. Casa de cartón. Ahí, puta. Ya mopete. Ya por ahí, mira, pega tú ya seguí, ¿eh? Y triste ngore hecha mi familia iñhumilde oikuaa mi mi techo de cartón pe ojeprotege hag̃ua. Ha hi'ãite ajépa oñemehorapa pe situación ha jaguereko peteĩ ayuda para esas familias humildes ha enterovete jaiko hag̃ua de la mejor manera ha javy'a hag̃ua. Ajépa jaka. Cierto, pero ndovalei jajekehaite porque allá otro mundo iformate'ive la marve Sudáfrica mesa impresionante. Heta la necesidad oiko mundo-pe. Rico ñande la umi arovái. Por suerte ñande como paraguayo llevako teĩ tierra fértil ha enterovetéva ikatu ñañemitĩ, jajoayudapa ha ñasẽ adelante, ajépa. Vicente, ndéiko nemandu'áve, o sea que omombe'úta nde sy aja enasérõ guare. Upéi ko nemombe'uséi lo mitãme, mba'éichapa raka'e ha ejepensáva guare umía. Che ko anase va'ekue postrero Ñupyahu mite abuela róga, las 7 de la mañana peteĩ lunes. Lunes a las 7 oúma la kuña keranto nunca. Oho la ñande canal, ou jey. No, pe amoĩnte chupe michĩmi, a ver, ambo'e chupe. Pe, teipu de fondo. Ha enase Vicente. Anase la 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 nuevekuéra posiblemente che mbojahupa ja aĩvaitéma che pensái que balanza'i ymágo upéva ndéi 1992. Ha pe pe la nde pesa hag̃ua hikuái ndoguerekói pe pesa sino que mbovy kilo o sea ka'a dos ka'a che g̃uarã peteĩ jokýpe San Juan nunga oĩ akue joky upéicha avei la upéva ha peteĩ tomate'áma ñamoaka la Upéva nde peso. Upéva la che peso de yaca. Omantene guete. Dos ka'a peteĩ juky ha peteĩ tomate peteĩ tomate'a. Tomate'a. Upéva la areko balanza ymaguare. Jajapo jey japesa jey jakalkula porã hag̃ua mboy kílopa areko. Ko'ág̃a peteĩ vosa mandi'o ma'erã ikatu nde pytýina. Tomate'íma ko'ág̃a. Jakakuaa voipeitéma. Ko'ápe lo mitã oporandu hína mba'érepa, mba'épa oiko akã la nde vista rehe. Sí, actualmente 20% la sa'ieterei ahecha. 20%. Che pepeáre la tipo asẽ hag̃ua sa'ive asẽ heta trabajo ajavy que tipo atĩ che la hag̃ua la tipo che asaluda algunos ha tipo che aiko taverõ. Ha oimo'ã uno che chuku mba'e pero che comprendepa la gente. Ndéiko ko'ápe ore roime ápe ne renondépe hína, nde orehecha gueteri hína. Che ahecha, che ahecha, ahecha, ahecha añemaneha porã ahecha. Pero la mombyryteĩvo ja ndehecha porãvéima. Ahecha michĩa la ndahechaguasúi. Ahecha tuichakue oku'epa ahechapa. Ndaha'éi po ndejejapói mba'e la nde posaludamo'ãi hína. No, ha la, la mayoría ojapillapáma, osina, péicha ojapo'i che, che, chekuaapáma he'i. Casi no, no, 90%. Pe, péape, péape na, aĩ porã la gente ni. Vicente Jacaré Sanger. Ko'ág̃a aporandúta nde Vicente acerca de, de, de vos como persona. Ya ñande cada uno jareko ko ñande carcasa, nde por ejemplo ko'ág̃a ndikatúi hesa porã, oĩ otro por ejemplo orekóva problemas hetymáme, ijyvápe, es el cuerpo físico. Allá ñande ñande ryepýpe upéva la ovalea ha Vicente, Mba'épa nde la nandegustáiha? Por ejemplo, alguien he'i ojapóvamo nderehe ha nde no se péa ekortaite ikatu ya está esẽ eho. Mba'e la Vicente-pe ombopochyvéa? Che supuestamente che avaite. Che, por ejemplo, pe tembi'u mi aproba-mi, te tembi'u mbyry umi che jagua mi no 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 hay la che mbyry ho'u. Iñextraño la ava mbyry jagua mi orechasa upéicha ha opaite la mano. Akaruha umi. Che ava, che ndie che ipaciencia la gente. Porque nahániri pepete acortarse la ambiente. Bueno, la a uno mbaretépe ha ojapoka la cosa, pepete che ajeja. Nandegustái. No, no chegustái. Che la opa ja eso. Pero heta nde Vicente la nerenóiva ochatea nde che ahecha upéva ha opa lado rei lo mitã ojacerca nde ha epillápa nde la gente-pe la orekóvamo pe otra intención erekópa ndéve ja'e chupe eñeme'ẽ en cuenta. Normalmente a uno imala onda tipo a seguir sobre la corriente al final ropyta como amigo. Tengo que da ndachekuaáinte pues la opoiche la mala onda. Pero upéva entonces nde nde lado página. Sí, che lado pa. Una cosa la che antendéi hína ñande he'i de que a la fuerza imba'e japokase sino que obligaitei chupe. Insistiete'i. Insistiete'i umíva. Entonces tiene que ser a tranquilito nomás. Arriba porte. Arriba porte. Che py publicidad me ajapo hague ko oñepyrũe ko pa che py fiesta hápe la che sepa la aja conocer la che fan kuéra cada ciudad entre otro tetã entero. Che pa la sepa la foto osẽ jendi la mitãkuña kuéra o la karai mitã. Ha ko actualmente atu tujakuéra ja se he'ipáma ifacebook la tercera edad kuéra. Ifacebook ja abuelito ikuaa mensajeáma ella. Ya actualiza yo lo mitã. Abuelito ikuaa ifacebook abuelito ikuaa. Ha osẽse nendive hikuái la foto. Ha ya ya oposáma abuelita ikuaa. Oikoite upéva. Qué grande Jaka he'i tu humildad me encanta he'i Ruiz Díaz Sol. Eh. La opytamimíape la comentario kuéra ikatu jahecha. Eugenio Esquivel he'i oĩma he'i. Mambuni he'i mba'éiko upéva, eh? Eh, Babuni, péango Babuni, Babuni. Ajekipa aquí de, de oro pago, péva ti cantante esa comparai. O sea, amondemínte. Babuni nunga ti cantante hína mombyrygua. Opa oikoite, eh? Desde Yja'u, desde todos lados lo mitã. Norte. O, o, Excelente persona y me hizo saludo por mi cumpleaños y heta pende la saludaina Vicente. Sí, ojalá se alcance por mí me sin problema. Y cumpleaños acá la japo se se upéicha ahí a veces aikotevẽ se pero aikotevẽ upéicha po aikotevẽ me me gusta también. Aguerekopa la che gente kuéra la ma'erã aikotevẽ pe amo ha javale hese kuéra. Oñepromete aka'e nde nde rogarã ha ápe oporandujoa lo mitã. Queremos saber qué le pasó. Contestaba por leer dicen. ¿Qué pasó de la casa ahí? De la casa. Che pe acontestamos ahí la peango tipo ofiruete hacia la pe ana chengo ana kuti ma'erã rekoimea pe pehendúva acá. Upéva ñañe'ẽta ahí justamente. Ana pues la gente kuéra oñemoĩporãse pe ma'erã pe amo ha che che empresario te. Ha año ojoguáta che che pe amo upéi la gente ídolo ídolo oĩ porã hag̃ua la gente kuéra ndive pero che na a sí al toque hecho oĩ porã pero nda nda ndagueroviavéi. Pero nde ereko la óga Vicente, o sea que en el sentido de que ndaha'éi algo la demasiadoitei mba'e nde reha'arõ hína vivo. No, ore ko capataz ndéve. Exactamente. Ore ore óga ajeno por ahí. Pero La nde róga teete eguereko. No, orengo capataz gueteri tipo la óga jára oĩ Asunción. Peñangarekóva yvýre entonces. Pero probablemente a completa hína ha peteĩ plata'i ajogua peteĩ che sitio ha alambra. Añotỹ pe yvyra mba'e ha upéi aha rei. Ha upéi ijogapo chupe. Upéi ijogapo mbeguekatúpe. Oikoite upéva. Actualmente Vicente es el sostén de la casa ja'e chupe aja nde sýpe nde. El hermano mayor. El hermano mayor justamente ere añete kuri. Ha umícha ja'e chupe. Ma che che sy la ojapopaite. Sí. Ha'e la Kuña columna karai ja'e chupe del hogar. katupyry. Oime akonsegui chupe hína regalo gentileza de amigo'i. Araha chupe hína kit de asado ojapo hag̃ua. Moda empresarial. Moda empresarial. Moda empresarial. Ahí don Rogerio, doña Raquel pe aguyje. Ndéi formal etei pe la che Echukamína che pe la el primer che regala pe achukajýta mamá. Emoimi ko aja a tiempo real aseguida. Kóva ha'éina agradecemos ahí a Rogerio de Moda Empresarial. Miñemi. Kóva orregala Vicente. Ahorita se puede ir. Ya, mira, la, ita'ypáta la gente. La kit completo la oúva pype. Bebé kuñakarai. Mba'éicha la nde sy? Rosalina. Rosalina oñekosináta ha orekóta la ipika carne ha ere ere. Iporãiterei oikoite. Ahí, kóva ha'e moda empresarial De cuero ha ojeborda oĩ hese. Ina la oĩva pype. Ah, mira la kyse iporã ja la tenedor kuéra oikoite. De lujo, de Tramontina, péva peteĩ marca iporã. Sí, sí, obvio. Ha oĩ kyse, tenedor, oĩva pe asado oĩva nde apy mombyry ha pa he'u hag̃ua avei kytĩ. Con toda la comodidad oĩta jáka. Orekopáina pe delantal. Delantal nunga. Upéva. Mba'eichaite ichukata hína kuñakarai oñekosina órape. En pipo jajachatanga peteĩ lechoncito rombichýtanga si Dios quiere. Ha heteve comida casera preparada kuñakarai iña Gregoria. Che ajeregala ma'erã. Sombrero. Sombrero peteĩ. Ndaha'éi la ihupa pero agueraháta. Eraháta nde. Ichukete otrabaja hag̃ua oikocháta. Remera avei ahecha oñeme'ẽ nde ahí. Sí, péa gentileza ko radio viene. Sí. Péa ya no perdemos esta radio. Ohóma péa. Revelación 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 Radio. Revelación Radio. Peichaite. Y bueno, las 10, imagina, 10 con un minuto. 10 con un minuto. He'i ñande Adolfo Martínez algo muy cierto. Si te falta humildad, no sos nadie. Aguante, Jaka he'i. Peichaite. Heta oĩ la fan la tipo hasẽ ha mba'e la che che umichagua che opokoitei che ko kuehe por ejemplo ko petróleo no sé peteĩ pe ko petróleo jatopa la tipo che asentí che tipo Oñemociona. tipo jugador lento guau che la oĩ otro tetãre hag̃ua upéicha la oĩ la jaka che upipa oĩ. Y gustoite upéva che. Emombe'u chéve kuehe Vicente eho hague estadio-pe ha eike la gente apytépe. Ne, amoite estadio, amoite olla-pe entre ahakue Guaireña cancha ojupíta hague primera. 2013 kuéra, no, 17 kuéra. Ha iforma la gente ha jugador ndeme oĩ che la péicha opu'ãmba che aplaudi sigue. Che ate che che haipopa che pimba te mo te ki'ĩgui ha te che Opokoitei te. Opokoitei. Pe ñane emociona hoy. O, ojapo peteĩ pregunta ko'ápe. Mba'épa hína? Cierto que vas a ser papá, he'i. Ah, ko ya, ya. Sí. Ikatupáina. Porãite upéva. Upéicha ya yo saludaita, o sea, yo saludáta lo mitã la, por el Día del Padre. Eh, por el Día del Padre. Ah, upearã, o sea, pio pe ahí, regalo algo así. Eh, regalito la. Por el día futuro papá, o sea. Eh, futuro papá. Me futuro papá. Ha onase peteĩ kuimba'e mba'éicha embohérata. Vicente Junior. Vicente Junior. Ha cuñado? Che cuñado ndaipota guasúi, pero mbohérata. No sé, che ajy, che no viste más. Oreko 25 años mi oiko che policía upéi. Upéi ae ikatu ocalcula. Upéi ocalcula. Ejuguántema peteĩ, mba'éicha héra pe metralladora. Metralladora. Suero yaca he'i. Suero yaca. Desde São Paulo he'i lo mitã ko'ápe oñecomunica karia'y hína. Desde São Paulo. San Paulo che aháma que no no no. San Paulo. También. Mboy tetãrema eho Vicente? Mokõi he'i que no sé, Argentina, Brasil, Argentina, Brasil. Ha nde recibi porã ehohápente lo mitã pe Argentina-pe heta oĩ hína paraguayo, erekuise ahí de que eñeemociona hagueha avei de la forma en que, en que te recibieron allá. Pe la primero jave agradecer al amigo Arnaldo Pala de primer che raha pe che seguidora ko 80 mil seguidora ko. Upéi lo ajaguata ya 250 mil me. Upéi opu'ã opu'ã 300, 400, 500, actualmente 620 mil. Seguidores. 620 seguidores. Bueno, ñañe'ẽmína ko'ág̃a acerca del récord mundial. Ñañepyrũta nacional-gui. Vicente es ahora mismo el que batió el récord mundial en más visualización de su transmisión en vivo. Mboy ehupyty Vicente nde la máxima. Emombe'umína ore mba'éichapa oñepyrũ aka'eve pe video ehupyty hag̃ua el máximo de seguidor. Péango en realidad, De visualización. En realidad la, la, la gente la ohupyty akue péva nda ndaha'éicha. Esa mi 165 mil ohupyty akue. 165 mil Visualización. Visualización. Péa Instagram vaya. Instagram. Oiko la, oiko la desafío ha mombyry egana. Oĩ peteĩ la orekuápe la récord ko Paraguáipe. Ha que ha upéva la objetivo abandearse 30 mil ojehecha upe pyhare. Impresionante, o sea, añemonguéntema ógape chica ha upéi he'i che mamá epu'ãta ejejapo suerte ome'ẽjoa chegui. Ha upéva Ndejapose, hetaite. No, aprobángo che antes antes upéva que 15 mil, 10 mil me ajehecha. Ha na 30 mil hetaite. Ha desde doblar se monevió, upéva ajapo ajapóre che 50 mil. Al toque, de una. Pues ya, ahí te hacemos pimba. Pero ¿y qué ohupytýma 50 Hay que 60, 70, ya, ya, mbo'úra, ya, ta, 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 Informal te dice mando ahí. Ha Vicente ha nanemo nanemo-susúi esa la de tanta gente esa la omañaha nde jefe. Chemopĩmbaite informal che Chemopĩmbaite mismo. Ha jaagradecemína ko ñande gentekuérava ya, gracias a cada una de esas personas que ahora nos están viendo, oñeconecta, osegi aja ha'e ko'ág̃a. Icámara ha ha'ete mismo este día, oiméne ko ojapomo'ã jave, pero tojapo jey agradecimiento especial a toda esa gente, Vicente, pe nde upíakue. Un saludo especial para todos los seguidores de la página de Che ha la página de Radio, Revelación Radio. Ya que pene amigo Pepe Yoleta, para cualquier cosa, cumpleaños, boda, divorcio, Pepe Yoleta, o sea, saluda al toque. La saludo ando, cosa por ando Dando de precio. Doy peamos ese día, así que saludo gratis. Gran, lindo programa, dar conocimiento y el espacio a un humilde como Yaca. Paraguayos en San Paulo le aman a Yaca ahí. Bien ahí, se Le amamos, eh. Raymond Silva. Saludo, amigo. Silva. En Pipipo, de parte de Alejandro Legal de Colonia Independencia y Gloria Benítez, hoy ahí en contacto. Gloria de Independencia, pero Guairaina, ese departamento Cotaleno. De Ah, Querétaro. ko'ápe og̃uahẽ avei ñande celular de la radio pe la saludomi de parte de Fernando desde Santani, he'i te saluda Santani. Fernando. Oĩ, oĩma avei osaluda hína he'i Yaca, saluda a tu amiga la conductora, he'i, eh. Así Así que que yo me la jeré, me la Janet. Janet. Vaya donde derecho ahí, Vicente, Ata, Atabaco y Janet, no, pega más. Shakira. Shakira ahí. Waka waka. Shakira, Waka, waka. Shakira. Hey, hey. Chamina, mina. Waka waka, hey. Vea, ella. A ver, acá dice, buen día, Yaca, la vez pasada te vi con Pablito Pinto, sí. Negativo. Ya, pues, Photoshop, Photoshop. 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 ¿Qué más? Milcia Sosa, Nemo Maitei, saludos a Yaca. ¿Qué tal, amigo? Soy de Itapúa, María Auxiliadora. Estoy Pepe viendo el jama, programa. Pepe jama, María Auxiliadora, fiesta jati, galpón guasoro, bueno, gente, mija. Picoide. ¿Cuándo venís por casa, pa, Yaca? Casa, pa, y me con el 26 de... ¿Cuál De mayo. Bueno, estábamos hablando, Janet, del récord o ohasa, entonces 30.000 kuri la récord nacional ha nde ehupytyka 165.000. 30.000 la meta, pero Meta, hupyty, no, no, aje basura, pereta, veamos. Ay, ahasa vaipaite. Ha ko'ã ndaipoivéi ohupytyka upéi, Vicente, ndajahechavéi No, ko'ág̃a la Paraguay pena seina Número uno. Número uno la récord. Récord. Ha mundialmente mba'e puesto pe oime, Vicente? Tercero pe oime upe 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 momento. Peteĩ rapero peteĩ estadounidense oĩ la primero ha upe otro jugador oĩ la segundo. Mboy nde ndeiko nanemandu'ái mboýpa ha'e la i la i 300 mil oreko. 300.000 visualización. Será piko ndohupytykaichéne la, a lo mejor con la tanteamos ikatu hína osẽ, pero es un pensamiento nomás, ya la hetáma nde seguía. Sí, hetaiteíma. Upe che sa'ive que 400.000 nderekógui. Arriba, pero eña pues peteĩ ma'erã peteĩ previa ejapo ha. Ejapo previa. Ikatu hag̃uáicha entonces ahí paraguayo-háicha jajoayudapaite ha ehupytyka, es un importante. Hay que probar, justamente Jorge Torres he'i hay que probar un nuevo récord he'i. Sí, no, ha péva chéve la agana, upéva la si ndaha'éi che che la agana la la gente la ogana va'ekue péva. Ha che agana va'ekue peteĩ vaka ovalea dos palos ha akane'a upe en vivo-ite akane'a o sea achukapaite la evidencia chupekuéra ha la la gente ogana va'ekue che ainverti en peteĩ comedor-pe agana che che barrio-pe voi. Comedor Divino Niño Jesús héra peteĩ comedor ha upépe ha upéi la oho la periodista-kuéra dijo ha piãimba periodista-kuéra che akañy kañy chica opaite asaluda a todos los periodista-kuéra chéko ma tipo akyhyje ma'ã ndéve nda ndaha'éi pochýgui mba'e. Porque Ndejepokuái? Ndejepokuái, pero ko'ág̃a ya añembojáma. Ya nde Kyhyje guasu. Nañandesu'úi ya. No, nañandesu'úi. Ko'ág̃a ñande amigo hína. Ñande socio. Sí, ñande socio. Mediante ha'e ikatu ñañemongeta lo mitã ndive. Así es. Sí. Algún día me gustaría conocer esa parte del Chaco, he'i ñande Willy. Muchas gracias, Willy, por la conexión. Que Dios te bendiga desde Milán, Italia. Un nuevo seguidor acá de Revelación Radio. Le damos la bienvenida. Muchísimas gracias. Gracias de corazón, Willy, por el cariño. Willy Arévalos Bogado, ¿sí? Saludos desde Italia. Por invitarse la peju hag̃ua la Chaco la y buena onda y la gente la asado me peju hag̃ua la Paraguayo-kuéra ohorei la otro tetã la oturite ápe Paraguáipe jarekopaite la jaturiza guive Itapúa umi zona Itapúape oĩ pe umi menonitakuéra ojapo va'ekue pe yma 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 ojapo mil años atrás umíva ha umi eturite hag̃ua oĩmbaite pe entre playa umíva Paraguáipe oĩmbaite. Oĩmbaite. Oĩmbaite playa oĩmbaite. Ehorei la otro mundo. Ápe jarekopai la riqueza. Jadisfruta hag̃ua. De lo nuestro. Oĩmba cerro, cerro yvate. Vicente, upéi jaháta hína jajapo peteĩ envío pekuehe porandu kuinde ha'ete peteĩ cerro-pe upéva hína tanque hína de agua hína. Héẽ, tanque. Yvýgui ojejapo. Tanque australiano héra upéva. Namomby'ýi opyta hína avei. Apete. Che kuehe pe kepa'i asẽmo'ã ha aikutu ambokua la tanque. Entonces. Entonces la. Heta vi tekotevẽ 100 metros va la yvyra ñenohẽ la y. Héẽ, pypuku'ína va'e. Pypuku. Hago péicha medio ku Cerro Salento, o sea opu'ã péicha tipo cono. Ha pe yvate la ha pe iguy ojaripaite péicha, tuicha carpa oreko, impresionante la oprepara lája hikuái. Viste que la Chákope sa'i oky. Ha oky jave ombyaty hikuái laguna-pe ha upéva la reservorio hína animal umi oñemboy'u hag̃ua. Entonces péva la sistema acá en el Chaco. A ver, la y la tema. A ver, ndaipói y amoite, por ejemplo, San Juan de ohápe pozo osẽ y allá. Sí, pe ohápe osẽ. Ha, a ver, nahániri. A veces hasta ndajahuseguaséi. Ko'ápe osẽ y, y salado. A ver, la igusto a la yvyku'i morotĩ ha la nde ao ndaiky'a vai, eh. Ha upéicha, péicha, mba'éicha sacudir. Amba'apóta che upéva, amba'apóta upéicha arúva moĩva che camioneta arúta y avende a otro lado. Péicha egana porãta la plata. Oikóta. Lo mitã ýre, ore ave 600 mil ha mba'e mensual ýre opaga. Nde va che upéva ajovahéi ndéve. A ver, y desde Itagua, saludos Yaca, gran Yaca, me encanta su humildad. Llama, kuéra ndikatumo'ãi ñañangareko porque ndajajeguekói la salida al aire, pero en privado ijetu'úta porque ndajeguekói ave la ñande ayuda hag̃ua Este día porque ñande idea hína ñande ñaconoce un poquitito más a Vicente, entonces a lo mejor este día la llamada telefónica ndajajapomo'ãi porque ndaha'éiva la intención, la intención es ikatu oporandu ñandéve por comentario. Ha upépe japorandu Vicente-pe ha orresponde orrespondeséva. Upeichaite, Sí, pero sin llamadas ijetu'úta. Ijetu'úitava. Excelente el programa, saludos a Yaca de parte de Petty de Oro y Pastoreo, gracias. Pastoreo, Pastoreo Kaguazúva. Sí. El Petty de Oro. Petty Ahí de está. Oro, Petty de Saludos. Oro. Vamos, dice. Después cuando se cuña que tuve Saludos a Yaca desde Liberación, San Pedro, Víctor Ruiz, soy. Liberación, se Sí. Pepe tendrá arieta que llevo como 2 meses con la liberación de la gente y música. ¿Cuántos años tiene Yaca? 29 según, según la año eres. Pero tengo En realidad 28, vamos con 29 cumplí de porque se cumpleaños ojo a último y año ya 29 más a mes 28 a 28. otro año 30, ¿no? Como cuando Pues, mitad, huiti Yaca, pues huiti. Saludos desde Argentina, soy Julio César, conductor de Música Total, le llaman. Está Julio César. Julio César está con nosotros también, bienvenido. Saludos. Ya recorrema Janet, ñamombomína la gente, porque la seguidores oikuaase aja mba'éicha jatrata hína la a Vicente. Ha'e og̃uahẽkuri viernes pyharevete las 4 che noĩma hína. Las 4 og̃uahẽ a terminar de Filadelfia. Og̃uahẽ aha aru chupe ovoke ha upéi ka'aru jaha Loma Plata kuehe. Loma Plata kuehe la orrecibi al amigo Vicente. Hetaiterei la gente impresionante la ohechasea chupe, un momento muy agradable ajéva ha péicha orrecibi chupe los chaqueños en Loma Plata. Este día opa la ñane programa jaháta Nóila-pe. Nóila, pero jetopáta ka'aru aja. No, enseguida no. Enseguidaite jaha, opa ave en 45 minutos ha jaháta, ñakonosemi jahasakóva jahasáta Villa rupi, Villa Choferes-pe ñande apérõ oĩhína. Villa Choferes. Ñag̃uahẽta upépe hína oĩ ñane amigokuéra peluquería, umi apotave g̃uahẽ saluda chupekuéra. Ñag̃uahẽta upérupi ha upéi jaháta jakaru ha upéi jasẽta ñakonose'imi algunos lugares históricos de Neuland. Sí. Ha upéi katu Vicente jaháta ka'aru Fortín Boquerón-pe. Péva che la che, che, che idea. Pépente la jahose hína. Péva che la che idea. Fortín Boquerón, lugar histórico. Ah, che g̃uahẽ hína kuehere che ki peteĩ ajapóta hína foto, foto unos cuantos ha Video jajapóta. Video bien editado ha ya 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 la sueño cumplido ya. Así mismo dicen. Péva che ajapo pe trabajito hína. Amano tranquilo ve. Edición, edición de video, entonces pepe de todo lo que hicimos con Vicente heta la foto jareko hína. Un recorrido. Sí. Péva lugar-pe oĩ cementerio paraguayo, cementerio boliviano, oĩ umi trinchera hína Vicente Jacob ojo'o pe yvy okañy hague umíva. Upépe entero jaháta jahecha hína. Ko'ag̃aitépe oñemantenéiti. Japóta video, erérea. Acá un oyente dice, para que sea perfecto debería ser olimpista. Y saludos, señores. No, se, Muy buen tipo el Yaca. Cerrista, pero ahora grande amigo olimpista, pero no, no impide, no impide que seamos amigos. Hola, ¿y cómo están? Saludos desde Capií Barú, Paraguay. Éxitos. A ver, Anielo Gómez soy. Es la primera vez que estoy viendo esta transmisión. Excelente, amigos. Saludos también a Yaca. Capií Barú. Capií Barú, yo, ya reporta Anielo. Anielo Gómez. Ya saludaba y a la gente de Host Paraguay. Acuérdate, ñande ayuda, ñande con transmisión ya pues vamos a ver la internet. Sí. Internet, umi acuerdo ohechapeite ñande. Impecable ñande. Sí, ñasẽ porã hija, entonces bebé agradecimiento a ellos. De corazón. Sí, así mismo. También desde Encarnación, oye, reportar lo mitad, o escribiendo ya de celular de la radio. Pe. Hola, ¿qué tal, Janet? Saludos, no seas mala, no me contesta mi mensaje. Ningo che, hermano, ningo, De parte de Hugo de Encarnación, ¿Cómo estás, Huguito? Saludos, también te queremos mucho, Un abrazo grande. Acá, PJ de Lira, Itapúa, y Vicente la gente. Es de Lira, cualquier, pe veces jamás que kilómetro, pe oye participas en kilómetro, pues 30, 40, 50 veces joda. Ajá, que defiende bien y de Lira kilómetro 28 me llamo, Defender campo no me va ni qué. Mapa la Pita, versión asadero. Y hola Yaca, ¿cierto le conociste anoche a Pita? Sí, cierto, pero ahí no vemos ya. Ah, pues ella Señor Barbu. Sí. El señor, el asadero. Yo hablando sabio chino. Samuel Sabaki era bueno. Ya Samuel Sabaki. Instagram. Tengo fotos en directo. Sí, Samuel Sabaki nunca. Sabaki. Sabaki. Va, te Vicente la asado chaqueño de Octavio. Asado chaqueño de Taro, OBB. OBB. Saludo también a los grandes amigos menonitas que ojo mi mite se andaba. Haciéndole hola son a la apilla que aprende bendiga. Halo. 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 Halo, halo. How are you? Hey, no, pa inglés. Guten Morgen, hey, la pujarebeco. Buenos días. Chaco pongo Vicente oí la latino, ya oreja es latino, oí la indígena, oí ahí la menonita. Sí. Ha kuehe conoce mande. Heta oho menú kuéra nunga heta, o sea. Oho hikuái. Oho hikuái ikalidad. Ichukuetile iñe'ẽkuéra tipo mba'éicha ño. Ha oho ahí nendápe indígena ya no sé Eh, sí, oho. Pe peteĩ chag̃ua ko concejal oĩna mburuvicha peteĩ oho la indígena peteĩ. Oho nde saluda. Te saluda, no. Ikatupyry la indígena chaqueño kuéra. Ivale he'i. Gente vale, Pe peteĩ trabajadora. ojoofrece voi péicha cualquier voi péicha ma'érõ mía seguridad lento ya he'i a la hora esa. Tipo, oñe'ẽ asy lento por lo menos upa nde nde erea hína la iñe'ẽ otro ma'érõ. Sí, ha'ekuéra oreko la iñidioma ha'ekuéra maliciami hína enjlet hína. Ha apenas lento oñe'ẽ la castellano ha la guarani noñe'ẽtoi. Pe castellano oñe'ẽ che aquí tipo. Oñe'ẽ asy ha agradecéndoma chupe. Jaka, ¿cuál es tu religión? He'i ko'ápe oporandu lo mitã. Che católico. Católico. Entonces, jaikuaavéma, eh. Hoy estamos conociendo la Jaka ha mbeguekatu iñapoandúta chupe jaha hína. Ñande 1100 ohecha gueteri oĩta la ñande ñande programa ha 112 ma. Nuevamente ahí Vicente oro agradece jeýnte la ju haguére Chácope ha ojalá disfruta ya este día sábado, fin de semana jaháta jarecorre ko'ẽrõ domingo jaháta ahí ya domingo ya dedicata a la gente de Filadelfia, aunque nde ju Filadelfia-pe el último día vamos a dejar para Filadelfia, pe jaháta hína pe mba'éiko complejo, ave complejo boreal, jaháta Cancha. jahechaka chupe cancha, Sí. monumento, ya recorréta hendive hína Janet. Ha, Jareko ahí peteĩ lugar hína oĩhápe pe tren umíva yma ojeipuru va'ekue. Cierto. Upépe jaháta hína. Muy interesante el lugar. Eh. Jaháta avei pe oĩhápe umi la rueda, las ruedas gigante, mi carreta yma, mi rueda de hierro Sí. recorre ahí. Y usted mi Primera carreta oipuru va'ekue yma hiki'ápe. Ikoite. Ha ha'esemínte la nde seguidor-kuérape ndaha'éinte ñati'ũ la oĩ Chácope hína, ajépa Jaka? No iformáetei. Mba'etekue la ñati'ũ ndejopimi piko. Ndapillái che añakãho'imba chive. No ñandúi voi chupekuéra. Otro mensaje dice, hola, buen día, saludos desde Argentina. Le sigo a Vicente hace mucho tiempo. Veo casi todos sus videos. Vi compartir con tantas gentes, pero nunca como ustedes. Se nota que son gente buena y sinceros. Ha upéva la hora intención. Saludos a todos los ehecha péva ko ndaha'éi la ehecha nda'éi ikaru hína la internet. Péva ko ehecha iprecio hína. Sí, una inversión. ¿Eh? Ndaha'éi ko la ehecha la en vivo hína péva ijetu'u hína. Jaguerekopaite ave la herramienta kuéra. Tienen una forma tan especial como le están ayudando y enseñando a él. Me gusta la humildad de ustedes y Vicente ni hablar. Así que Vicente, amistades como está, a ver cómo esta gente cuida bien. Dupa Vicente. Sí. Yanela ha'ese ahí justamente mba'éiko hína Vicente py oreko ha'e péa ha'e. Sí. Este, como ustedes le ven, es Vicente. Ha oĩvy la he'i che ha'e ella la tema ñemongele'e ndéko ndahesistente va'erã. Che che mbaguaitei mi aja che pe pe famoso mi che tipo No ndegustái ndéve, nda sí. pe a uno es famoso y mba'e añesentí como otro mano. Otro Otro nivel. Entonces, influencer, la, entonces upéva pe palabra ojeputa. Pe pe chuko influencer. Oĩ porã la famoso pero pe tipo tipo otro otro. Sí. Una vez Vicente jajapo ñande en vivo en Pipo allá Instagram pa ñañe'ẽmi que justamente la humildad allá ha lo mitã oimo'ã hína la humildad jaiko hague rehe pynandi o es que hague teĩ Tupã teĩ katre'ípe ha mba'e ndaja. Ha justamente ñañembyaty hína que upéi lado allá de que la humildad no, no se trata de lo que uno tiene allá. Sino de lo que uno es, ¿verdad? Sí. Sencillo por dentro, por fuera. A ver, oye, vende hikuái saludo, Yaka. Y Yaka, por favor, si le puedes saludar a la familia Vera Romero de Mariscal Estigarribia, de parte de Guido, de Villarrica. Vera Romero, de, a ver, bueno, Mariscal. Mariscal. Desde Villarrica, pero hace Valle La Olenda, mira, Villarrica. Ah, pero Guido, hína la oye reportada. Ahorita Guido. Saludos. Saludos para Guido. Ya ya llevé disculpa a la gente de Mariscal, de katumo'ãingo ko vuelta pe jaha upépe heta che la ojerure ahí, pero Vicente ko ou jeýta hína, ojalá. Ojalá jey, ojalá asẽ porã penendie che seguidor heta pe la de agradecimiento hína ajerure a la gente pe se la página de Sí, de Revelación Radio. Revelación Radio pe ajerure chupe pero orrespondéma la gente kuehe osegi más de 1000 personas. Ha casi 5000 ma hína ha 10000 mi che por agradecimiento aipota la gente osegi la pe ohecháma la pe pende calidad la chendie. Ha pe pende rógape aiko ake porã pe amo. Muy, muy agradecido. Gracias, Ore avei Vicente. rovy'aiterei la reju haguére la Chácope revisita, ñakomparti jejokuaave, oikoite upéva igustoiterei. Hetáma japuka porque ya acá peteĩ persona muy divertida. Ñanembopukakuaaiterei. Un sueño cumplido. Upéva che la ha'e alguna cosa ja'e ha osẽ la orresponde la mía es realmente increíble el pe ilaya, entonces realmente javy'a hendie, javy'akuaa con el amigo Vicente Yaca. Yaca, bienvenido siempre al Chaco. Ídolo Yaca cumpliendo sueño por el Chaco Apenami y desde Buenos Aires, escuchando la radio. Mari Duarte nos Mari escribe. Duarte. Pero con la aplicación y se voy a llamar pe, Sí, la app de radio. Pyharekue no música romántica me hago bebé se posible unda enamora jey na handuta ñanga. Enamora jey mante, porque a ver ñemboputa de mi gusto cuetea, eh. Ya, pues, Las 24 horas Revelación Radio está sonando en su app y también en la web que le pueden ingresar, darle un me gusta. Estamos en Facebook, en Instagram, así como suena, Revelación Radio. Revelación Radio. Upeichaite. Ha pyharevekue hína a partir de las 20 horas, los días martes, miércoles y jueves oĩna la música romántica. Peñe-enamora jeýta he'i jaka. Peñeconecta. Necesito una compañera ahí, cuida. Necesito. Navidad sin. Un amor. Vicente, Navidad gracias sin ahí, ti. kuehe compartí haguére jeropuraheimi ñande. Puraheimi, pe acompartí hína la informa de che chemopĩmbaite la ma'erã. Opurahéi pe galopera ha he'i arete péape pero a mí che ikatu pene tiempo japublica hag̃ua chupe la internet. La elevación de la galopera, eh. Oikoite. Oikoite. A ver, desde Ñemby, ojereportaba ahí lo mitad ahí. Excelente el programa, saludos a Yaca. Lo que más valoro de su persona es que adora a su familia. Y saludos desde Ñemby. Ñemby, sí, saludo a los grandes amigos y amigas de Ñemby, Asunción. Ambe umíta peme, chéngo ha'e Jákape, Jáka, la sapy'arei osẽ donde tiene oportunidad eju hag̃ua aiko Chákope iko ejúne, ndahejaichéne la che familia-pe, he'i oĩ. No, Ha péicha la jaguerusévo la Jákape. Lo corregimíta, ndahejamo'ãi la mamá, he'i. Ndahejamo'ãi la mamá, he'i. Sí. Sí. Ha upéicha og̃a la jaguerusévo chupe jaguerúva la isy reheve. Jaguerupaitéta chupe. Ha'e la eruséamo chupe la Chákope oiko hag̃ua ndo'umo'ãi oĩnte porque javy'águi ñanase haguépe. Javy'a ñanase haguépe. Che avy'a mite añesẽ pe amite pues aiko tipo vecino mi la Llama ndaguereko upéicha aiko upéicha ciudad por lo menos ejevesti porã la aiko hag̃ua bocapanda la gente ndavasokue aiko. Por la chaqueño-kuéra isencilloitei ja. Sí, y sencillo, no sé, ha'e Asunción aiko hag̃ua ejekipa cada día. Ijetu'u'íta. Sí, cierto. Saludos de Buenos Aires, capital. Me encanta la humildad de Vicente y muy buena la radio. Saludos y Miguel Graciano. Gracias, Miguel. Muchas gracias. Por tu comentario. Hermosa voz tiene la chica y felicitaciones, Suni Riquelme. Muchas gracias, Suni. Saludos. Saludos, amigo Yaca, de su valle, San Juan Nepomuceno. Desde ahí te viene saludo, Yaca. ¿Eh? San Juanino, ser la San Juanino, a uno oñeidentificarse San Juanino, ya se la se valle la primero. Aunque hoy empecé a hacer cosas se embollarúa. A ver, y de ella, no, yo no le conozco a y, hola Janet, saludo desde San Antonio, eres muy bonita y el señor que está a tu lado es muy idéntico a Guillermo Domaninsky. Guillermo Domaninsky. Guillermo Domaninsky, va. Ah, envía, así Google. Ya es mí, eh. Se yo ahí te dije. De Yuba. Hena, es cierto. Ma, ma, ma. Ya de presentador y te. Falta eñemo barba hija. Hace la barba no se dice. Pero un apoyo que que no no, hay cuál no. Ajá, esta. Sí. Tiene un rasgo parecido, Sí, eh. yo igual legalmente. Mucha similitud. Ah, se lavaron de la a ver, o sea, seis a otro lado no sé seis, entonces de ahí pum, de de barba y O sea, O sea, mira que hay hija ya. Ya eres como ella acaricia. Te la se identifica. Ah, justamente identificado falta más ande te recorte. Sí, pero falta na na no hace tiempo, no hace tiempo. Pues pues harán de ñapiseta ahí peluquería de Loma Plata, pero no hay caso. No hay caso, a ver, ya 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 le otro compromiso. Ya le otro compromiso. Para seguirnos en las redes sociales, ¿eh? ¿Cómo hago para seguir en las redes sociales? Ah, y cuando te inan las tojona lo mitad Vicente Facebook cogió ya poco y entre Instagram, pues. Voy a poner de Instagram, si acaso, sí. Instagram. Pero esa cutuja ya ne mandó más directa mucho ti al toque. Y yo marcando de ya seguimos en vivo ya ya veo aparece ni notificación. Se de a poquito y ahí por cuál ahí la Instagram, Instagram yo no más entonces ¿dónde sí. Se ya. Y la uña así, ya también de cámara, muy bien, tú sabes, a ver. Ve, ve, muy bien. Ve. Ve, la foto de perfil. Esa y mi misma, ya acá tú sí te ganaba y veinte, 520. Ahora falta mil demasiado demasiado que 520, baja mil ya 500. Mil más Mil demasiado. 520. ¿Cuánto falta? 520 mil nada más. Ah, Vicente, otra cosa la producción de ese guajesa ahí ve veces comentarios y lo mitad la tema no es tan candente allá, pero he'i de que nde pe, pe trato nde sy ni ndaha'eiha la iporãiteíva he'i, ha Saruno okomenta a veces he'i eso anive jaheri sýndi umícha he'i. No, péva, péva peteĩ San Juan-gua peteĩ tipo che chemoĩ vaicha okomenta péicha. Pero péva pe, pe, pe pregunta oñeporandúva mamá. Nde sýpa oñeporandu. Sí, chupe oñeporandúva. Sí, señor. Ciertoite. Péva che gusta. Ha A veces areko che teléfono che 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 no ya che oporandu hag̃ua. Pues sí. Ha rohóta ne rendápe hína o lo mitã ha'e piko oñe'ẽ hay veces la prensa umi dicen o Me ñemongeta hendive péicha previa'i-pe eg̃uahẽrõ péicha okyhyje'i en la cámara pero ñemongeta'imi hendive primero ha pe consulta chupete voi. Mba'épa ha'e opensa. Sí, señora, Chupete así voi. mismo. Así nde nde opina porã hag̃ua nde ndejehe. Sí, así mismo. Ha opyta vaieteiko nde la nde asýpe mba'e errata vai. Ha péva che por ejemplo ahecha, por lo menos la che ahecha ja kuehe roho moda empresarial-pe ha Vicente orrecibi la regalo ko'ag̃aite jahechaka'akue cámara-pe ha ha'e primero imandu'amoĩ isýre. Kóva ohóta mamáme he'i, entonces la ndoapreciaguasúi la isýpe la umícha ndaha'e naimandu'amoĩ la isýre la pe ohoha rupi, ha nde atu ohoha rupi nemandu'a hese Vicente. Sí. Siempre con cariño. Eh. Saludos para todos, qué lindo programa ahí. El Yaca es un capo muy humilde y sincero. Saludos desde Milán, Italia. Guillermo. Milán. Muchas gracias, Guillermo. Saludos. Saludos desde Encarnación. Soy Juan Tillería. Hermoso programa. O Tillera. Ti, tillería, Tillería. Tillería, sí. Tillería. Sí. Saludos a Yaca, si se puede. Ahí, ahí está. Ya entregamos el saludo. Hola desde Casa Pa. Buenísimo el programa. Nos dicen muchas gracias. Gracias, departamento. Del casa, de, departamento de Casa Pa está entonces Sí. San Juan Nepomuceno. Saludos para mi señora Sonia Baez. Hoy está cumpliendo un año más. Soy Julio César G. Entonces, Sonia, Sonia Baez. Sí, para Sonia. Muchísimas Bravo. felicidades. Felicidades, Manté. Que Dios te bendiga. ¿eh? Aplausos para la cumpleañera. A ver, tenemos más saluditos. Un la mensaje. ¿Y cuál es el mensaje que podés dar hoy a los jóvenes chaqueños? En el marco positivo, he'i ñandéve Yaca, Upéva upéi de parte de Moda Empresario. Upéva último ame ja despedimos vove, Ja allá. despedimos vove, Vicente, Ja jakuaa peteĩ peteĩ mensaje. desafío ñande hína. Ha'e Sí. he'ía como era oñe'ẽ sa'i oñe'ẽ hesakaitépe he'i. Sí. O sea, entonces, Para todos los antes de chaqueños y despedirnos. también para todos los jóvenes que nos siguen. ¿Eh? Ya saludo a mi avei hína a Bernabé Flores. He'i Ariel, le estoy escuchando por la aplicación desde Laguna Negra, he'i. Ya vamos, buena. Laguna Negra hína Vicente Ko'ápe ñande Jahakuévo departamento. Mariscal-pe, péva peteĩ comunidad indígena tuichaitereía. Laguna Negra. Laguna Negra héra. Ha péva ojedividi jey en varios, mba'éiko hína, en varias comunidades. Entonces Laguna Negra guakuéra ñanerendu hína ko'ág̃a. Ha ko'ã guaraníme oñe'ẽ. Ikatu Guarani. saludami chupe Vicente. Sí, saludos. Se está yendo la, Laguna Negra. A los grandes amigos de Laguna Negra. Péicha. Maitei rory pojopy mbarete. Maitei pojopy. Péa che saludo guarani aprende. Pero guaraniete así, Ajépa. Oĩ algunas cosillas la no sé, ñande guaranietépe oĩ. Desde Ñembucú también nos escuchan. Fuerza Yaca. Pépe se llama Pilar. Pilar la tema, Pilar. Pilar. Pira. Asado, asado tallarín, entonces ya pegué la pira. Ha'usete dorados. Dios mío. Hola, soy Chiqui, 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 y les estoy escuchando, les estoy viendo desde Argentina, la Argentina. Siempre es un placer escucharle y verles a mis compatriotas. Las veces sobra para un viaje, siempre prefiero recorrer a mi Paraguay. Ajá. Ya les puse en mi MG, y Me gusta. Me gusta. Like, like. Y ya, MG. Muy bien, muchísimas gracias. Saluditos entonces para nuestros compatriotas que están en Argentina y que aman a su país. ¿Eh? Ya, pero, otro te también yo valoro la ya a ver paraguayo. Por ejemplo, sí. Música paraguaya, me avisa ahí oyendo. La pues, mi chapa jugó casi no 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 así harpe a meter todo el día oyendo. Se ay amo güey. Ahora, en serio, hoy te la área, cierto. Ore por experiencia veiro hon web España. Ven, vaya, te ya ya hola ñande música, ñande tereré, ñaño mongueta la guaraní me. Y fama le te la ya ya valora veo ingo. Ya valora la otro lado. A ver, te te sí he valorado la música mía ahí ve. Pechaite. Buen día, y para que sea perfecto debería ser olimpista. Saludos, señores, éxitos, buen tipo el Yaca y suerte la Yaca por estar en compañía de una hermosa dama. Hendupa Yaca, a nivel que se maltrata, tío. ¿Qué culpa tiene Fatma Gul en eso? Bueno, ya seguí con los saludos. APGI, saludos desde Fernando de la Mora. Fernando de la Mora. Oye, pues acabe. Antes, ojo, se acá en la chaqueño-kuéra juventud-kuéra oipota pe pe practica ñande la pelota porque oipota ojupi primera peteĩ equipo oĩmba hína la pelota umi ahí fútbol umi. Sí, oĩ la equipo Ha ojupi hag̃ua peteĩ ápe la oĩvo politiquero-kuéra pe pe ohata pe pende ayudave pejupi hag̃ua la Chaco tuichaite ha peteĩ equipo oĩ hag̃ua la Primera A nunca primera vez jepe, o sea, intermedio mío. Oho hag̃ua péva la ichukueteteĩ chaqueño oparticipa amoite Paraguaýma. Oĩna la Real Chaco ha otros equipos de Desafío entonces, Vicente, para los jóvenes. Para los jóvenes la se hace la Chaco amoite no, amoite Asunción de defensores. Ndohugua jepe Olimpia contra pe, equipo i contra pe, pero peteĩ Tohomi la representante del representante de Chaco che ahechase. Ha oime pe pereko amigo, o sea, oayuda, o sea, oauspicia. Pévango ohata ánimo, peteĩ ayuda ndohata. La oĩ oĩ la ikamiseta omyakỹ hechagua la ma'erã, la peteĩ club-re. Sí. Así que pe ahechase pe algún día apotĩ mboyve. Muy bien. Gracias por el Así que, chaqueños, pónganse las pilas. Peñembopilas che ahata atransmiti en vivo pe ahí che Facebook. Pe entrena karia'ýke ha te representa hag̃ua. Arekóta tete la che entrada ahata peteĩ che chaqueño en vivo ñatransmiti. Esa, el compromiso de Vicente con la gente. Pejerrespeta kamiete Paraguaýpe che acá. Sí, Eso, que nos conozcan. Equipo Real Chaco oho ohuga Nacional B ha oike hag̃ua ese intermedia-pe pero amalisia ogana caso Orquesteña umía imbarete umía opractica directo la Ah, directo. Entonces ndojupí pero Ha ja oho jepéma la primera vez nunca. No, ndohói. Nacional B-pe la ohuga Vicente. Nacional B-pe la ohuga pero ereháicha nde ndaipóri guasúi la apoyo py'aí pe igasto. Apoyo pe ikotevẽ logística Juan un día antes amoite Juan reposa'imi ani la eg̃uahẽ rehugáma. Ha la ndaipóri la ehóta la jehospeda rei mba'e No, upéva che che ataikuaa hína 600 mil ha mba'e 100 dólar ha mba'e por día la hotel umi. Ha che la yvyraguy mba'e hag̃ua pépe ág̃a peichahái ohendu algún peicha peicha icalidad michĩ'íta imimi jaayuda chupe. Oñepyrũ rire ko partido kuéra jey. Ha che apromete che parte che ha'éta atransmiti la en vivo ha ja ja como representante. Che tipo añesenti lento che chaqueño lento hoy en día que icalidaitei la gente. Sí, nde hayhu chaqueñokuéra, eh. Icalidaitei. Heta oĩ la ndekuaa ha oñemociona hikuái la ndehecha, osẽsẽ nendie foto-pe hikuái famalete. Impresionante. Itarováta hikuái. Praiciño Chávez he'i saludo para Yaca desde la comunidad La Esperanza, pueblo Sanapaná. Irala Fernández, ápe roñe'ẽ, roñe'ẽmi la guaraníme ñande ñe'ẽme he'i, pueblo Sanapaná, Vicente ne Sanapaná. Pe como La Esperanza héra. Péa opyta hína Teniente Irala Fernández aproximadamente 80 kilómetros ko'águi opyta. Pe asfalto de jajukuévo hína péa Vicente. Saludos chupekuéra. Sanapaná. Sanapaná. Sí. Sanapaná. ¿Cómo están en Instagram para seguirte, amigas? He'i ha jachaka ko'ág̃a Janet de Alvarenga. Sí, Janet de Alvarenga. Janet de Alvarenga. Ha pe la ñande radio. Ha ñande radio tu Revelación Radio toheka Instagram-pe. Sí. Revelación Radio. Pero iñinsignia radio iñangami Ojekuaa hína. Sí. Peve ya ore topáma. Probablemente ya. Pende suerte. Ay, ndoikuaái mamá va osegi. Janet tu WhatsApp y ha kua la ñane número hína. Kua ahí ikatu teñemongeta. Desde Encarnación. Muchísimas gracias. Saludos. Perla del Sur. Perla del Sur. Janet es paraguaya he'i, desde Río Verde, Santa Rosa del Aguaraý. Chamo paraguayita Ko'ág̃a Janet, de corazón. Vengo paraguaya. No niego mi nación. Eikuaa mávapa ñande resa, Janet? Sí. Che sy. Eita che A leer suegra. la mensaje. He'i, qué linda programación Ariel y Janet y su amigo Vicente, estamos viendo y escuchando acá de Toledo. He'i mamá ya 60 años ári moreko ahí Vicente ha oñembo oñembo Facebook ma Ah, tema la moderna, eh. Ma, ña María, héra ña Super María conectada. Barrio. Saludamína chupe ikatu. Saludo para ña María Barrio. O sea, y guau, Guau, añetete katu, eh. Ñande ya hína che suegra. Gracias, mante. Ay, pychymíta ko che O zapatos pe, o zapatos pe, japo la karu no. Gracias, mante che sy, eh. Okaru, ha heterei la hembi'u, o sea. Ñande sy hembi'u che hea ndaipói. Apa ndaipói. Sí, de padres brasileños, porque la tengo un rasgo diferente allí baja pe lo mitad y se hay paraguaya. Ha'éngo Che tuakuéra Che brasilero. porteleno che pues che alemán la che rasgo. No, legal, legal nomás. Rasgo de alemán. Chaqueño oiko ndehegui. No, pero che pues ymaite ojapo mil años atrás no la che che pues so soltera, soltera upéicha rupi la mantener ko apellido. Pe San Ángel la Alemania che che parientekuéra la umi puroite mba'érã hína. Sa'yju. Rubio hína che cuartel dice comandante che henoiuka San Ángel Aja ñañepresenta che ni mi coronel che mandu'a porã Waldir ma ñave mba'eichagua la San Ángel hũ vera alemán hũ mi coronel che gustoitei che upéva che invitama roguapy rotere ñande coronel ni apenami mba'e jerespeta la coronel general ma oĩ che mandu'a porã. Entonces, tío, ojapo hína ore salvoconducto, o sea, rosẽ hag̃ua roho oregualao. Ha pe, si, ha pévape alemán la tipo, la tipo alemán lento. Ha che nojuka, che conocese. Ha ñapresenta che, ha che hũguera, o sea, como chongo he'i. Ha opunteaitei upéi oñomongeta ha che gentekuéra heta la rubio oĩ. Oĩ péicha la ha ndéngo péichante ahí allá karai Ariel, eh. Upéicha hína. Che che rubio etéta por lo menos. José la rubio nde ra'y ñe. Ta sahovymi mba'e, eh. Nde Katu. Ha listo. Desde Santa Rosa de la Guaraí lo mitad ojepysaka hína. Saludos, bienvenidos, muchísimas gracias. Increíble, mensaje impresionante. Gracias a la gente. He'i joa, che lo mitã che chejuky ha mba'éva. He'i la Vicente, mba'épa oje'ére Vicente, emoporãnte. Emoporãnte, afelicitamos chupe hína ijestudio iporãite, evalora iporã heko chupe. Che siempre amoporãvénte ivai amo jepe. Excelente servicio ko'ág̃a uno. Ha'énga la iporãmba, pero. Embovy'ami lo mitã. Embovy'amínte chupe. Aguyjémante umi che mbovy'ami. Tenemos más saludos. Vamos a cargar la mensaje. Mba'épa lo mitã, viste que ya lee umi último mensaje oúva, che aleese, viste que ñande ñaporandúma Vicente-pe la ñande jaikuaase chugui ajépa. Ha'e ombe'u ñande la parte de su historia, oreko aka'e mboy kilo, tres kilos kuéra onase guare porque peteĩ tomate a ha ka'a, umícha la ojepesa aja. Ñaporandu avei chupe mba'éichapa oñepyrũ aka'e osalta como influencer. Ñande jaiko opytapaitéma pe registrado iko ñande programa pa ja. Ja, esa gente ndohechái no omba'apo hína ko'ág̃a ha pe pyhare ikatu oikejey michĩ mbotuicha. La opyta peteĩ pregunta kuri mba'érepa la Vicente Jaka ndohecha porãi he'i hikuái, Mba'érepa oiporu la lente, oiko aka'e algo o upéicha oĩ renase araka'e. No, no, ojapo un año hína ko agosto. Sí. Moto añeaccidenta que probablemente upéva la ndahechaporãi, pero nohembaitéma la estudio ha no ndotopái. No, no hay una Ikatúma sí, un diagnóstico. Macumba pero che ndaguaviaguasúigua. Ndaguaviapáigua. He'i ñande ápe Sole Corrales Janet, hola Jaka, quiero pedirte un favor, he'i que le cantes feliz cumpleaños a mi amigo llamado Junior Saracho de Filadelfia, que hoy es su cumpleaños. Ñande ya ayuda kuaa Vicente japurahéi japokuaa che sapoite. Que los cumpla feliz. De con la de mbaraka moõi. Oĩ emboite kotýpe, pero japurahéi kuaa pe chite. Péape ñatermináta péape. Para despedirnos, ya, ya son las 10 y 41. Con una felicidad. Felicidades. Sí. De todas maneras, aplausos para nuestro cumpleañero. Bravo, eh. Felicidades. Que Dios le bendiga. Muchas felicidades. Tomoty heta jehove. Upeichaite. Excelente programa. A seguir adelante traen a Yaca acá en Acueducto, Filadelfia y cerca ese. Es hora del tereré, he'i ko'ápe lo mitã, eh. Acueducto. Afijáta che ese número pe ahí o, o si no, to, toscribí ñande pe Facebook. Sí. Pe Facebook ñacontesta pe Ñagenda porã hag̃ua, cierto. Porque, porque hetãma jegueko la compromisos y nada. Nañamombe'upái hína ñande ñande ko'ẽrõ Ko'ẽrõ jareko hína ja kandi agenda ápe Filadelfia, jaháta supermercado Boquerón-pe. Supermercado Boquerón-pe Sí. peteĩ super Péa ñande supermercado hína. De, De las de, de familias. nosotros, ya, De la familia. De la familia, jaha upépe Chaqueña. ja, japo la compra, ha upéi jaháta ahí hína comedor Amanecer ñane invita ahí, upépe jaháta jasaluda ichupekuéra, ha upéi Ecopetrol-pe jajúta ahí hína. Ecopetrol-pe oĩ, Sí. kuehe roho kuri ojapo peteĩ video'i mbykymi, Ha heta upépe la ohechase ahí Vicente-pe, he'íma voi Vicente-pe pejoguáke heta nasta porque oúta lo oĩta okarga hína he'i. Ani ofalta mba'e ág̃a. Entonces, Ja recorre porã hag̃ua. Sí, ha pesaje alumno oipotáramo la visita de nuestro amigo, toscribí ñande Facebook ha ikatu hína jahecháiti domingo aja jarekoimíti espacio este ñande henyhẽtéma porque che vy'a arahase achaká chupe lugar histórico ha upéicha. péva ñande ñande hendie teĩ compromiso oiko ou mboyve Ha añakumplí'a pemombyry'ína hendie. la ñande destino kuéra he. Heta Eh. jarecorre ha Sí. upéva oraha la itiempo avei. Sí, Chaco así. vengo apete he'i ñande raha 100, 200 kilómetros. A lo mitad ojepokuaáma ha'ete la misma porque Hola, un betita luego otra hora. PPT ya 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 kilómetro. ¿De dónde es esa radio? He'i ñande hína José Mercado, a ver, Filadelfia de José. Filadelfia, Chaco Paraguayo. Capital departamental Ah, de Boquerón. ahora este, mira, Boyané, gracias Pedro Escobar Medina. Este es un comentario muy bueno. A tener en cuenta, Yaca, he'i, que la selección nacional indígena, viste que Paraguay pone la selección paraguaya, la selección nacional indígena fue consagrado campeón mundial en Canadá en el año 2017. Muchos de los jugadores del Chaco paraguayo, felicidades, lindo programa ahí. Legal. Levando a página, Vicente. Sí, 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 mundo. Yvýpe che g̃uahã que yvyku'ive ya. Canadá, no, campo, Vicente. No, peteĩ yvyku'ipegua o ganar pegua, o sea, participar, O participar hikuái. De cancha de yvy, pepe otro llega. La selección nacional indígena. Selección nacional. Opaiko Chaco rehegua. No, no, porque nacional ya no. Ah, sí, o sea, de todo el país. De todo el país. Viste que Selección nacional. Oĩ la selección nacional allá del Paraguay, ha oĩ la selección nacional indígena del Paraguay avei. Muy bien. Ah, pues peteĩ peteĩ fuerza tuichaite la otro pe oho hag̃ua, peteĩ indígena oho la pe péicha. Ah, che, Ndépa aikuaa Vicente por goleada ngo ganami hikuái ñande. Chéngo chemandu'a Sí, upévare. chemandu'a, Unos o sea, cuantos chaqueños ahí la ahí oho ahí ojuga. Muy buenos jugadores. Sí, hay Ñaime que porã'íko hína. Había sido. Sí. Ko'ág̃a akãme, agradecido la pe okolabora nunga okontrola nunga ñane la Pedro Escobar. Pedro Escobar. Pedro Escobar hína ha'e peteĩ periodista hína omba'apóva Rogerio ndive ñande regalakue. Por algo la Mira, Sí. Pedro Escobar, sí, el capo Pedro Escobar. Sí, ha ojapo, ha'e osẽ Reconocido. ojapo saca la producción mía del Chaco, de todo el país, ha'e osẽ recorre. Paraguay Magazine héra ha'ekuéra la y y La y Facebook página mía por ahí. jahecha hag̃ua la producción chaqueña y de todo el país. Entonces, ñande para ahondar un poquitito, selección indígena oho gana 12 a 0, 20 a 0, pues acá equipo po golea y y ko'ã mba'éreva. Ikatu pyréte. Porque ha'ekuéra ñande ohuga he'i hague Sinajákape yvy nandípe esta veces pynandi omotimbo ha la fortaleza, la fuerza es increíble. Ha ha'ekuérango Jáka ko'ápe ojo'o umi ojapo hag̃ua la aljibe-kuéra. Iformaletei hikuái, pe kuarahy haku ñandéko ni 5 minutos ñañaguantamo'ãi ha'ekuéra katu omba'apo chupe iformaletei. Ha pe pechagua hasta ñande representante Paraguayetépe de esa 3, 4 años 3, 4 ma'erã ndajahavéi la mundial. Falta ñamoĩ ñande indígena-kuéra. Toñeme'ẽmi oportunidad se Vicente para jugar también en las ya en los clubes En los clubes grandes. Cerro Olimpia y cueva. Sí. Exactamente. Pues somos ya ore a la a lo menos lo falta y te la mesa la ore ore sueños todos los cerita es un Copa Sudamericana o Libertadores. Sí, ya equipa mejor, ¿verdad? Ya equipa y Ñemoĩ umi ohugakuaa, de verdad. Saludos Yaca desde General Elizardo Aquino, departamento San Pedro. Upéicha avei a la locutora bella. Excelente. Que está Igual, contigo. ya. Oh, ya, ya. La gente se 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 dio de cuerpo po aguarando. Anina de celoso, Luis Rojas, ñanemoiteí. Gracias, amante Luis. Caramelito Arajacatán ¿Qué tal, amigo? Estoy viendo el programa. Excelente. Y saludo desde Cruce Boquerón. Si podés pasar mi mensaje, amigos. Y Luis Aranda desde el Salón de Belleza Facebook. Facebook. Pepe ya está diciendo caro. Enseguida, caro. Facebook. Kilómetro 423. Gracias al amigo Luis Carlos, hoy en sintonía hína del programa. El, así el que nombre está interesante. Muchísimas gracias. Facebook. Facebook. Ha'ete pe Facebook pe de Facebook. destaca. Te las digo. Audio, cuera un ahí. Apoanduse página opoandúvo lo mitad. A ver. La lupa na imba'eteteĩ nde hína ahí. No, oĩ porã. Oĩ porã? Oĩ porã. Porque ápe hetaitei la luz la estudio oĩ la No, oĩ porã. Che pype che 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 tipo O ayuda. O ma'erã po no sé estaba oipuetei. Gracias, gracias al amigo Rogerio de Moda Empresarial y eporandumi chupe ndoforzaiteíva chupe luz y No, no. Entonces está muy bien. Muchas gracias ahí a nuestro amigo. A ver, ñahendumína peteĩ saludo y peteĩ audio og̃uahẽva. Ehenduparãmo afuera, ya nandián ahí. No. ¿Eh? No, no creo lo más que... Bueno, dato. Ha upéi mba'e la aporte Jaka tranquilo pa, mba'e rejapo, mba'e reiko, reiko porã. Ahecha en vivo oime Facebook hína ko'ág̃a. Saludo desde Buenos Aires Jaka, un abrazo. Buenos Aires. Desde Buenos Aires City. Muchas gracias. Ya Gracias. Ah, Sí. Ndaha'éi nde añónte la ñemoporã. Peteĩ che chemoporãmi ahí. Ah, De otro lado, He'i Luli Ayala he'i saludo para el locutor Bello. He'i ndekuaa dice Sebo Vicente va. Ah, Toda clarami ñande allá Vicente. No, se va, se va participando. De locutor. Opuka ko'ág̃a karai Ariel. Ko'ág̃a se gustaba ahí está caño Vicente. Porque ayer íbamos la Vicente tema la iporã. Jane ndaipói la iporã ha che avei ndaipói mba'eve ha ou peteĩ por lo menos pe Oĩ la ovecha hũ nunga. Oĩ la ovecha hũ la familia. Pehendumína kóa. Y gracias a Yaka por hacernos conocer a una mujer hermosa. ¿Eh? Linda sonrisa. No, es cierto, Linda sonrisa y como habla, divina total. Y saludos desde Asunción. Asunción, Paraguay. Albino Romero he'i desde Noila, Chaco, fuerza amigo. Jaháta Noila ag̃aite. Noila. Opápa jaháta Noila hína, eh. Los tres, vas ahí, los tres son hermanos he'i ñande Brizuela Fleitas, eh. Allá jejugua, jejuguaiterei legalmente. No sé. Pa, he'i. Che peteĩnte. He'i ñande Luli Ayala para el que está tomando mate he'i. Gracias, mante. Eh. Ahora sí. Ko'ág̃a sí ya ikatúma apuka jey nendive. Ko'ág̃a con más ánimo para seguir. Sí. Gracias, Luli, por la estrategia con eso. Sí, ha upéi ou jeýma segundo he'i Lidia, gracias, bueno, saludo para el locutor he'i ahí. Entonces gracias, ya gracias. Ahí Vicente ya saludaba, ama ahí. Saludo para los tres, en especial a la señora hermosa, hermosa voz de Héctor Cataldo. Gracias, Gente linda, Héctor. Muchas gracias realmente por seguir esta radio. Ñamombe'umína michĩmi avei Vicente orresponde aja hína ivépe la imensajekuéra ñane kóa ko radio ngo onase ave Filadelfia Chákope, ore ngo roju Ka'aguasúi lado. Ha rojapo peteĩ radio online kóa nosẽiti por FM, osẽ por internet. Ha la intención es justamente kóa ko jejapóva hína Janet, el traerle acá a Vicente hacerle, yo sé que la gente le conoce, pero chéve che gusta siempre ñaconoce pe iparte humana, mba'éichapa ha'e, ikatu hag̃uáicha jajoayhuve cada día más, jajo jajorespeta, oĩ oĩ la respeto, pero tener más ese, ese aprecio, Verdad. ha ya ña ñaconoceca a la gente ajépa nuestra realidad nacional acá en el Chaco, ñande Chaco jareko hetaiterei lugar porã, heta mba'e porã jahechaka'arã, entonces mi intención, nuestra intención como equipo de radio es tener más seguidores Sí. ha lo mitã tohecha, tohecha hikuái ha ñande heta mba'e porã jareko jahechauka hag̃ua, entonces péa hína la principal objetivo ha muy agradecido con, con Vicente ajépa ou hague rehe ápe Revelación Radio jahupíma 1000 seguidores más kuehe guive ha ha'e he'i ñande hína que ikatuha jahupytyka 10.000 Vicente. Sí, péapa che amba'apóta che ha jahupyty sapaite la Qué bueno. 10.000 péapa como agradecimiento ha péi ja ñamopu'ãta. Ha oréngo roju Chákope, Vicente, y a todos Jaiko los que porãve nos raka'o. escuchan, roju como para trabajar en medios, porque la ore fuerte y upépe allá ore gustaiterei la micrófono oñemoĩ ha roñemongeta lo mitãndi, y tenemos una pasión de comunicar. Ha durante 5 años che amba'apo pe RCC en medio de comunicación pe avei. Ha upéi og̃uahẽta momento la oiko la cambio de directores ha Relevo. teĩ despido masivo. Osẽma Ha oñemosẽmbaite lo mitã ha che che opytymi ahí. Ha apyta sin trabajo. De tarjeta roja. Ha Tarjeta justo roja. rojapo peteĩ préstamo ave karaíndi la hora ojogapumi hag̃ua y la Chákope porque la alquiler hepy ko'ápe, hepy la alquiler. Impresionante. Ha upéi roñepyrũ roconstrui la ore róga ha oréntema rovy'a ha upéi katu opa la trabajo. Ha apyta che añesenti muy triste porque che gustaiterei la che trabajo. Ahayhu la ajapóva, ajediverti, avy'a lo mitã ndive. Me encanta hacer este trabajo. Ha upéingo he'i che ko che karaimi, che korasõ jára, ha'éngo ikatupyretei he'i jejapóta ñande peteĩ radio ha ñakontinua jeýta, jakomparti jeýta lo mitã ndive ha péicha osurgi la Revelación Radio. Así mismo. Deja peteĩ pregunta che jajapomíta peẽme. Sí. Ha pende mba'e tiempo la pe pensar la pekri'i hag̃ua che la o ma idea o karai o kuñakarai idea va. Che idea ko Vicente. Nde, nde idea. Sí. Chéngo Pero aréma he'i. Aréma. Che ojapo hína más de 6 meses ma ahecha la dejó Audilio pe visita. Ha che pe Audilio ndi areko peteĩ amistad muy cercana. Aikuaa porãitei chupe. Ha ha'e chupe Audilio mba'e pio posibilidad pio oĩ a través de nde ag̃uahẽvo Vicente rendápe ha che ñañemongetami hendie. Ha he'i che jejapóta nde Ariel La Paz he'i che. Ha upépe ko ombohasa che la nde número ha achatea nde una vez responde che ha upéicha mbeguekatúpe ñañemongeta'i ha'e nde la chaqueñoha umía ha entonces chehegui onase Vicente. Ndehegui onase pe ya aikuaa. Así mismo. 6 meses Ha la Ariel peteĩ seguidor fiel, eh, siempre de seguido, Che, se gusta la- la nde transmisión. Así mismo. Ha gustaiterei chupe la nde carisma, nde sencillez. Hablando de Audilio, apeña te saluda, Audilio Sandoval, excelente el programa mis amigos. He'i. Ya agradece ahí, he'i a la Vicente, ya agradece a ñande apicha Audilio, muchas gracias por hacer que nos conozcamos con Vicente, péina ko'ág̃a ha'e oĩ orendie, ndajaikuaái aka'épa ogujeýta ja, pero ro che g̃uarã ko rotrata porãitei chupe hína, ojalá la oraha peteĩ buena impresión orehegui ha avei del Chaco, ha entonces muchas gracias nde Audilio por, Gracias. por el aguante, ha péina jaseguíta adelante. Jaleemína los comentarios, lo mitã pues he'i peleemína ikatúta he'i. Sí. Excelente. Sí. Audilio, Nelson Leal avei, saludos desde Luque y Alexi Ojeda, pa creí que ko'ág̃a porque ko'ág̃a leepaitéta la oúva ahí. Saludos desde la República de Luque, aguante el Chaco Paraguay, he'i. Cari, barrio desde Pastoreo, saludos. Cabrera Nelly, excelente saludo desde Argentina. Desde Santa Fe también está Johnny Ortiz, ¿sí? Desde parte del Chaco, Alexis, o por desde qué parte del Chaco, desde Filadelfia, Filadelfia. Desde Asunción ahí Quindú, Maciel, ñane hína. También de, a ver, hoja Aguante Yacas y Nelson Leal, saludos desde Cruce Liberación María Aranda, San Pedro Guivé, Desde San Aldo Pedro. Rubén y desde Ciudad del Este. Upéi, Desde comunidad indígena, a ver, Juguachini guive, Juguachini. Hugo Ismael ñanerendu. Sí, desde Loma Plata también. Sí, excelente. Pregunta para allá gente. Pregunta para allá el amigo ya Yacycañú, aprovecha. Canindeyú. Tema ya despedí, ya 5 minutos no ya despedí. Santa Rita, Alto Paraná, la Florencio, Buenos Aires, hermosa la locutora ahí, Ñandeina Andrés. Saludos desde Madrid, excelente programa. Bueno, desde Neuland y Diego Núñez. Diego, vamos Desde a irnos en esta Argentina, tarde. Así Lambaré, que prepárense. Itapúa. Gracias, gente maravillosa. Bien ahí, Yaca Sí. y Neuland, Juti lo Prieto. mitad, ya reportaba ahí, Itapúa. A ver, Ubucuí, desde Ubucuí también están. Morasque, Morasque Luque, pesa. Ahí está. Hola, saludos, Luque. Muchísimas gracias a todos. Y hola amigos, soy Fabián Peloso desde Laguna Blanca, Formosa, Argentina. Un abrazo grande a mi ídolo Yaca, sos un capo. Gracias. Capo papá. Vos A ver, Fabián Peloso y tiene que hacer un programa Yaca. ¿Desde que Vicente ya programa, Gina? Desde el sábado por la Radio Capibaré 104.5 de paso una publicidad. Ahí está. A Yocane más. No, Yocane se dice. Adelante. Añime. Entonces, Fabián, ahí está. Sí. Sábado, más hora, Vicente. Los sábados desde 12 a las 2 y por 1. Radio Capibaré. La 104.5. O acompaña la ya PPI. PB, inviteina. Me inviteina. Desde Cosado ya. Pelle conecta que lo mitad. Vos nos representás a todas las comunidades rurales. Capé, abrazo. Soy Fabián Peloso de Laguna Blanca, a 60 kilómetros de Clorinda. Y amigos, léenme ahí, ténganme en cuenta. Y ahora sí te leemos, Sí, amigo ya le- ya. Fabián. Un abrazo, Peloso. Que Dios te bendiga. Llanto, porque ya no Y está. hola, ¿qué tal, amigo? Espectacular la programación con Yaca. Saludos desde Málaga, España. Y Emilio Martínez. Y Yaca con ni ahí está por ustedes. Y bueno, Yaca con le No. dimos nomás un tiempito para leer. Ale, mira Sí. cómo está, Ole. Sí, entonces ya le ayer la saludo fuera ahí. Ah, ¿Cuándo nadie vuelve le Yaca por pide Asunción porque- y Junior? De paso a coja de güey. Ya se la huevina. Vas a estar por la capital. Isla Canaria, sí. de saludar a Cecilia Celina Ayala. Preguntarle qué com ah, coja ya por hizo de Juan Ángel, muchas gracias por preguntar eso. Valdovinos Escobar y preguntarle qué comida le gusta lo que hace su mamá porque veo que come mucho la mandioca ahí. Va, para la de gusta, Vicente. Ah, mandioca sí sí para historia, ha tembi'u la se gusta vea mandioca sí kure hoy me la ricoita. Ante ryguasu vori me. Ryguasu vori. Upe caldo hete ahí allá, mandi'o guajú. Entonces, mandi'o syry kure ore. Pa hacer la favorita. Pa la favorito Vicente, digo, ah que lo mitad, eh. ñandépa ja ha ja iporã día sábado ramo iporã jaikuaa hína jajapótapa Vicente. Ya, ya, ya. Mandi'o chyry, kure ochyry. Amigo, mi ande nde ja'úta mandi'o chyry no. Ja'úta, ja'úta. Pues ñande locutora no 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 ha'ãiete ñande lado. Cociname malo. Tembi'u nda nda Ambochyry chue guasu pi'a. Ndachegustái upéicha areko la tembi'u nda no hay caso nda nda ndaikatúi ja'u. Che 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 bicho'ikuéra por no orrechasáva. Hígado la no hay caso ha'u. Aiso'upa ha ndaikatuimi amako. Péva no hay caso. La che membykuéra nerendu he'íta me unes, o sea, te unes al club ha cuando usé te la hígado. Kumanda anteve nda nda'usái guasúi akañy ha pe ko cuartel-pe a aprende hete loco. Ha ndéiko eho jepe la cuartel-pe ahí jaka. Sí, che cuartel va'ekue. Militar o Sí. Militar. Nde valeteve. Segunda división de infantería 2010-2011. Qué capo, yeah. Alexis Rodrigo he'i desde, desde Paloma Canindeyú, amigos, he'i Andrés Martínez Santa Rosa Misiones, ¿cuándo vas a venir a visitarnos Jaka? He'i. Misiones. Mi, mi Misiones hína cualquier momento, o un pandemia na, na, ndaikatuvéi tanto Ya ñasẽ allá. Ñasẽ, pero opajéta pe ag̃aite. Ápe ne vecino-kuéra Vicente he'i, Irma Benítez aguyje peẽme ikatu hague rehe pehechauka oĩva ñane retã ryepýpe, he'i aguyje avei Ajáka es mi vecino, che ha'e peẽme, he'i angirũ Ña Irma. Ña Che ha'e Irma, pene angirũ Ña Irma desde San Juan. Muchas Péva gracias. posiblemente locutora ña ivale guaraníme. Añete. Oreko tipo Mira programa vos. kuñakarai nde vale katupyry. Che gustaitéiko Ña Irma ikatu hína Muchas gracias. pechahágui jajapo teĩ contacto ha ñambohasa hína la Ivale nde, nde radio, nde programa ápe ore radio rupi. Chéko ha'e hína mbo'ekuaahára Ña Irma. Ikatu ñañomongeta, che gusta la guarani. Chéko hína mbo'ehára guaraníme hína Vicente. Héẽ, mbo'ehára guarani. Sí. Penami. Mbo'ekuaahára ko he'íne hikuái licenciado-pe guaraníme. Ha mbo'ehára tu, mbo'ehára mbo'e. Mbo'ehára tu profesor. Profesor. Ha karai Ariel mbo'ekuaa. Mbo'ekuaahára. Ha nde ne, ne, ne profesión? Locutora. Locutora. William Ocampo desde Loma Upeichaite. Plata. Kilómetro 10 ha Karai David Ibarrola. Jaka te amo he'i Justi Prieto. Saludos desde Carmelo Peralta, péva hína departamento de Alto Paraguay. Ojayhu mitã Jaka. Carmelo Peralta. Chaqueñakuéra itarovapáta. El, el programa está 10 puntos, Jaka te falta un look chupete he'i ñande Hilto. Ñamoĩta nde chupe peteĩ. Péva el estilo. Carmen del Paraná, a ver un poco, ¿qué más tenemos por acá? Que pase Jaka su WhatsApp, he'i upéva jahecháta ág̃a ojaposéva. MPB. MPB, sí. Jaka, vamos todavía, he'i. ¿Qué tal, amigo? Espectacular el programa con Jaka. Saludos desde Málaga y Emigdio Martínez. Bueno, hetaite vicio para la comentario. Muchísimos mensajes. Impresionante, he'i. También saludos para Sebelina Parada. ¿Cómo estás, Sebelina? Buenos días. Ya lee que los mensajitos que van de nuevo. Las 11 de mañana. Desde Barrero Grande. Ese, vos hace Éxitos, Víctor les saluda. Gracias, Víctor. A ver, ya siguió la página de Radio Revelación. Un gusto en el Instagram. Nos dice. Ya Lauto sigue, ya sigue. Insaurrable, saludos desde Muchísimas Ibiza. gracias, Anielo. Ibiza. Gracias. España. Juan Ángel Valdovinos y yo, gracias, yo siempre le sigo por su humildad y yo estuve por el Chaco también. Y preguntas, hey, ¿por qué ya no le donan un anteojo para leer? Es una lástima que no lea los mensajes. Muy bien, pibe, un muchacho desde Argentina y Rubén Álvarez. Japá viene doctor oínde ya Sí, no, pero, pero, pero no, ojalá a cambiar, vea. Pero ojalá más, pero, y fuerte, vea. A, no sé, el estudio ve último, por una Ndajuvéki hendyetei la hospital en en ya coronavirus ha la coronavirus nda nda ndajuvéi ha upéi eikotevẽpy eju hag̃ua pe jaikuaára. Exacto. Entonces, Saluditos a Guillermo Arévalo, a Guille, Guille Arévalos, gracias por el cariño. Me dice aquí que le hago recordar a una locutora que antes hablaba en Cardinal Romance, Norma, Normita, ¿eh? Qué gusto, gracias. Si traigo buenos recuerdos, está muy bien. Sí. Aquí, Juanita Carracela, Juanita Carracela, ese programa que me metía con AM Radio Juanita Carracela me Cardinal Mira, Mira, vos. Carracela, Juanita Carracela, ese programa, las 11. Está. Más, Más, ¿eh? 4 años como. Qué, bueno. Ídolo Yacaré desde Buenos Aires te saluda un seguidor y Denis Ortiz. Ese, ese Buenos Aires. Buenos Aires. Manda saludos a las chicas Yaca y Néstor Fabián. ¿Eh? Saludos. Bueno, ya, ya debe sí. tamante con la gente porque te la mensaje hoy, ya ya desconectamos, ¿no? Ah. Porque Vicente cuando J o Jaháta ja ñambosa mbarete'i ha upéi jajahátama Neuland, vea la gente de Neuland, la gente de Villa Choferes del Chaco, ñamandeáta upérupi hína. Ha muchas gracias, realmente. Sí. Ko'ág̃a sí og̃uahẽ el momento, og̃uahẽ el momento de, de que Vicente le deje un poco un mensaje a los chaqueños. Vea, ya ya peteĩ espacio que tú dábamos, ha'e ogusta ha tomaneja la itiempo, ahí ponemos su cámara, por favor. Entonces, Vicente, ko'ág̃a aipota nde ejedespedi la gente del Chaco ha ehejami chupe peteĩ mensaje, kóa aipota oiko chugui peteĩ noticia nacional. ¿Qué mensaje Vicente le deja a los chaqueños? O sea, palabra y palabra ndaguereko hína pe capacidad adeveimíta, pero gracias Chaco, pe la ikatu y peteĩ privilegio che la ayuda participar penendie añesentivi ha pe tipo pe presidente pa la ayuda ha cualquier momento ayujýta ha Jaca oĩ pene disposición cualquier cosa peikotevẽ algún creo que oĩ avei la necesidad ijapohõti marato'íme ko pandemia umíva. Péva pe contándome chendie la ikatu hag̃ua che de provecho peẽme. Ha cualquier momento ayuda ijapo hag̃ua la en pipipo ojavripai ajúta ojavripai ko coronavirus ñañembyatypa ha jajeroky oñondive. Ahí está. Muchas gracias, Vicente. Acá, entonces el mensaje, Vicente, oñemoĩ a disposición de la gente del Chaco oikotevẽmíamo hese, Janet. Con todo el cariño, ¿eh? Muchísimas gracias. Y no podemos dejar a Ariel, Alvarenga y Yaca y toda nuestra gente de irnos sin antes felicitar a más cumpleañeros. Upéi katu ya, ya japurahéita hína ha ápe oĩ avei otro cumpleañero más, Josie Gauto de Filadelfia. Sí. El saludo entonces de parte de Vicente Yaca, por favor, para Josie Gauto, de Filadelfia. Ajá. Ya puedes decir la felicidad. Esaludamína chupe, Josie. Josie Gauto de Filadelfia. Che invitado jaha ja jakaru. Éxitos, querida. Jaháta ja'u peteĩ asadito mba'e. Feliz cumpleaños para Elba Ginol. Hetaiterei oĩ la cumpleañero para todos los cumpleañeros del Chaco y del Paraguay. Japurahéi chupe ñande ha Vicente ñande ñande acompañante. Aikuaahápe ág̃a. Mba'épa la japurahéita? No, felicidad. No, felicidad. Felicidades. Dale, eñepyrũ chupe ya. No. Ah, bueno. Que lo cumpla feliz para que no. Bueno, que lo cumpla feliz. Que lo cumpla feliz. Upéva oĩ peteĩ parte en tu día dichoso ya. Bueno. Que los cumplas feliz, que los cumplas feliz en tu día dichoso o dichosa, dichosamente. Oñondivepa los revés. Que los cumplas feliz. Apenami. Apenas. A todos los cumpleaños. En este sentido, apenas y todo Tape porãite ya tape cumplir muchos años más. Bueno, ahora Janet se agradece a Vicente pe. Ou haguére ñande visita Chaco-pe, gracias ou haguére ñande radio-pe, okomparti nendive ko pyhareve, desde las 9 ñaime ko'ápe las 11, 2 horas joguapy hendie, ñakonosemie chupe porque pe jakorrekorrehágui ndaikatúi ja ñomongeta porã hendie. Entonces ko momento-pe Vicente, muchas gracias avei por tu tiempo, eju haguére Chaco-pe, Ñandejára tome'ẽ nde siempre tesãi ha nde sy ha ne hermano-kuérape avei, ha mamo ehoha rupi tande protege, katu hag̃uáicha osẽ porãmbaite nde rejapóva rire. Ha péva la ikatúva ro'e nde ápe desde Revelación Radio, de parte de toda la gente del Chaco avei, muchas gracias Vicente. A usted, he'i la castellano, o sea, ya, ya está, ya, gracias, gracias. Muchísimas gracias. Gracias gente también En por otro estar momento con nos volvemos a nosotros. conectar. Ya ño, enseguida vamos a volver a hacer en vivo para mostrarle un poquitito la ciudad de Filadelfia, rohokuévo imagina a la ciudad de Neuland. Nos vemos oportunamente el próximo sábado a las 9 aquí en la Bendiciones. clave especial de fin de semana. Muchas gracias, hasta la próxima. Staring into your eyes makes my heart come alive. Suddenly brought to life when I met you. Reaching beyond the skies. Running deep, stretching wide. Perfect love, real.